Amoy alemansina e alumaso ole alona wiga ile olanganei omomonga faiva vale pete tu sawe ataya amoy alemansina e alumaso Langi wape lavata tele masani amuya le masina e alumaso ole alona wiga ile olangane omomonga faiva vale pete tu sawe ataya amuya le masina alumaso uno fo pia mama fau fau pero langona mai la utau valau wanao ni langona labu ale taulau I see the moon rise, same time, same place, but my heart's been running like it's stuck in a race. Questions in my chest, heavy like the tide. Why the thing we love always slip I hide? I pray for peace, but I speak in doubt. Will tomorrow hear what I'm crying out? The night don't talk, but the silence screams. Is this all real? Amoy alemansina e alumaso ole alona wiga ile olangane omomonga faiva vale pete to sawe ataya amoy alemansina e alumaso se musu musu e ase elangona peita wa fasi ae pe fasi e a pe paua amoy alemansina e alumaso ole alona winga ile olangane omomonga faiva vale pete to sawe ataya amoy alemansina e alumaso o te tatalo se fetu se ita umai o maya o se talimoa pe o se miti pelea masina yeah masina yeah pete to sawe atea
malumay. Take it easy now. I know you've been working hard. Put the weight on me, low belly. You ain't gotta hold those scars. A loafer is more than just saying the words. I show you in all the small ways. So in my Lolo, baby, just relax, let the world wait. Sit down, breathe deep. The ocean waves move at their own speed. No rush, no race. Olo, alo, more. You ain't gotta prove a thing, 'cause you're already my king. Oh, you're more than enough. Lay low for money. When you're near, everything feels right. Lay your burdens down. We'll take down, see you. Don't you know you already shine? All the things you do, I see you trying. And you don't have to do it all alone. Baby, let me be the peace you need. Love so deep, let it feel like home. Made your favorite me Coco Samo warm, just how you like. Yeah, lava, folded knee. Everything's set before first light. Packed your lunch with love notes inside. Yeah, I'll always say you on my mind. Even when you're gone, you're on my mind. A loafer is action, not just a line. 'Cause love don't fade, it only shines. Sit down, breathe deep. The ocean waves move at their own speed. No rush, no race. Olo, olo, for more. You ain't gotta prove a thing, 'cause you're already my king. Oh, you're more than enough. Lay low for money. When you're near, everything feels right. Lay your burdens down. Put it down, see you. Don't you know you already shine? All the things you do, I see you trying. And you don't have to do it all alone. Baby, let me be the peace you need. Love so deep, let it feel like home. Far for time away. Thank you for you. Far for time away. Thank you for everything. You hold it down. Baby, I see you. And I see you. Baby, I see you. No one else could ever be you. You're the reason love feels real. You're than enough. That love for money. When you're near, everything feels right. Lay your burdens down. Put the power, see your face. Don't you know you already shine? Asumau te mawhauwha Io falling ai le malama o le taio E peise ai o le la E pupuni loata Wa fata muli e lo loto i le alofa E uina mama olo no foanga O te lango na pealo mawhanawhana
Wow, wow, tautino o elavalu tofila. This is what I feel inside. Like the waves that never hide. You're the rhythm in my soul. You're the reason I feel whole. Every breath and every beat tells a story when we meet. You're my peace, you're my fire. You're the love that lifts me higher. Elema fayo na suya. Olo alo fae tuma. Itai mi uma te faafetai. Oh now, oh elava lohuola. Oh limana, thaofia au. Ia sopong isa sa lea iso uala. Uayave se le vai vai ua o malosi. Olo alofa etu maupea. This is what I feel inside. Like the waves that never hide. You're the rhythm in my soul. You're the reason I feel whole. Every breath and every beat tells a story when we meet. You're my peace, you're my fire. You're the love that lifts me higher. Underneath the summer one sun I met you. A chance encounter on this tropical land. Your beauty, like the island's charm, beguiled me. Let's make this moment last for a while. Like a coconut falling from a palm tree, our love blossoms sweet and free. Underneath the starry summer night, our hearts connected, a magical sight. We explored the island, hand in hand, sipped ava together on the sandy land. Your laughter, like the ocean's waves, so bright. You're the sunshine that makes my day so light. Like a coconut falling from a palm tree, our love blossoms sweet and free. Underneath the starry summer night, our hearts connected, a magical sight. We explored the island, hand in hand, sipped ava together on the sandy land. Your laughter, like the ocean's waves, so bright. You're the sunshine that makes my day so light. This is more than just a vacation fling, a connection deep, a love that will sink underneath the summer sky. Our love will grow, a bond that will forever glow.
like a coconut falling from a palm tree. Our love blossoms sweet and free underneath the starry summer night. Our hearts connected, a magical sight. Your smile like the sunset paints the sky. My heart is yours until the day I die. Underneath the summer sun, our love will shine. Forever yours, you're truly mine. She got a smile that can light the whole place. Move like she owns every step she takes. Tatted on, red flower, no lie. I'm feeling sun when she walks by. Drinks up, speakers on blast. Heartbeat thumping like it won't last. She looking at me like she knows what's next. Game on soon, God, don't second guess. Tali mine, so mine. Ole alo fire, no fire, no natia. Baby, I feel you falling tonight. Let's not fight it, just ride it. Tali mine, so mine. I see it in your eyes, it feels right. You and me, we falling tonight, yeah. Pull you close, no words, just fire. You and me dance like a live wire. Ain't tryna rush, but girl, I know when the beat hits, we lose control. From the island straight to the city, you the queen and I got no pity. For the crowd watching, let them stare. We got heat they can't compare. Tali mine, so mine. Ole alo fire, my fire, na natia. Baby, I feel you falling tonight. Let's not fight it, just ride it. Tali mine, so mine. I see it in your eyes, it feels right. You and me, we falling tonight, yeah. Lights down low, but your love on glow. When we move, girl, it's a show. No fake vibes, it's all real. You the vibe I've been dying to feel. From islands to the world, we vibing in the same wave. Let's toast to the night, no regrets. Girl, tonight no one forgets. Tali mai, so mai. Ole alo fire, my fire na natia. Baby, I feel you falling tonight. Let's not fight it, just ride this. Tali mai, so mai. I see it in your eyes, it feels right. You and me, we falling tonight. Your touch like sugar, sweet and slow, got me swaying to the rhythm only you know. Every whisper, every glance feels like fire in a moonlit dance. No need for oceans, no need for sand, just your love like a wave on land. Pull me closer, don't let me go. I'm drowning deep, but I love the flow. Tamatoa, oe ola u honey, you're amazing. I love famo oe, ele I say si esilia tu, pe a e ata, o te lango na le la lo lagi, o oe ola u honey. Morning sunlight on your skin, melodies hum where your heart begins. You're the chorus to my every rhyme, addicted to your love, no cure this time. Say you'll stay, fa'atasimo
Alofa mo oe, ele ai se si esili atu, pe a e ata, o te la o na le la lo lagi, o oe o la uhani. I see your shadow in the waves, calling me back to shore. Your love the tide I can't escape, I'm craving you even more. We built a world on sands of gold, but time just washed it away. Now I'm here standing alone, with all I couldn't say. But every heartbeat whispers your name, like the ocean, it pulls me again. I'm lost in the rhythm, the rise and the fall. You're my forever, through it all. Long peleonte mortali under the same sky, so blue. Your love's the fire in my soul, it burns like the sun breaking through. Long peleon, hold on tight, through every storm, every night. You're my island, my paradise, forever you're mine. Oh, alo fai peo l'esame, e la ma fai una pineia. Oh, te la buona Roma nava, e peo si sa vile marie. Oh, lea, oh, fatale muoia, ya so mamma po. Oh, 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 lo fatu, lo to, oh, me ama. And every heartbeat whispers your name, like the ocean, it pulls me again. I'm lost in the rhythm, the rise and the fall. You're my forever, through it all. Love peleonte mortali under the same sky, so blue. Your love's the fire in my soul, it burns like the sun breaking through. Love peleon, hold on tight, through every storm, every night. You're mine in the paradise, forever you're mine. Love peleonte mortali under the same sky, so blue. Your love's the fire in my soul, it burns like the sun breaking through. Love peleon, hold on tight, through every storm, every night. You're mine, my paradise, forever you're mine. Forever there's nothing greater than you. You are my love, my life, my everything. Wow, lago na le mafana fana. Io ao, o te nofo filemu. O e na o, le tasi lo fatu. E le ai se mea e mawhai o na suia. Ta ua savavali i le malama lama. O lo ua lofa, o lau wha moe moe. Oh my darling, you're the reason I breathe. In your love, I found all I need. Through the storms, you're my guiding light. Forever
forever yours through day and night. Wa uiloa le moni o le alofa I au lau gutu o lau file mu pea ova ai I o mata e alu e se uma ai o fa anoa noa Taua savavali I le malama lama O lo ualofa o lau fa moe moe Oh my darling, you're the reason I breathe In your love, I found all I need Through the storms, you're my guiding light Forever yours, through day and night Ola ufetu I le po te si vailo Malama lama Awa le fefe olo alofa olo malo si anga Ta ua anga I iluma Faata si taimi uma I le la lola ni atoa e susulua I ata ua Wa o iloa O o e la valea O la upele Ele mawhai ona suia O e na silo ufatu Elai se mea e mawhai ona suia Oh my darling, you're the reason I breathe In your love, I found all I need Through the storms, you're my guiding light Forever yours, through day and night Light up my day. Every little thing you do takes my breath away. You're my sunshine through the rain. My heart beats for you, can't explain. Through every storm, I stand by your side. In your embrace, my fears subside. You're my anchor, my peace, my guide. Forever and always, our hearts collide. Ole alofa, if I avava, Tatala, I lo uloto sa tapunia Tato faatasi, itaimi uma Oyolo uola Ya, fa mole fa potonga tato to light.
I never knew love was real till you walked into my life. All my fantasy came true before my eyes. And just the thought of you puts a smile upon my face. My life is now changed. Everything just falls in place. It's been a long time since I felt real happiness. So I thank you, baby, 'cause I feel true. Ora tatou tapo ya tu le tua. Feta vai mai le tua. Ele na tokasi o ia. Au te whaia se soani e ta tau mai ia. A le mai a fo i sautu o tolu e le vave motusia. Amene. Fatasi malo ekalesia o la wo mai ngalu e moli mawina le nei tai au ma le nei aso o le au lu fale atuai i la ua i le saufainga o ainga e te fina ngalo mai a matai le tele o au whaamanuianga mo le lalolangi a fio mai whapaiaina la ua whapaiaina i mātou uma mātou langona le tāua le nei sauninga e maise le osi ngā whiangainga e whaia i o luma ono Iesu whaola o mātou wole atuai. Amene. Lala i lalo whapotona. O sauninga maru nei, whatuina le atua. Whailoa mai ei a te tātou, whatsinga lilo o kiriso malana i kāresia. Tau le leia kiriso nei sauninga, lona awai atu le tau samaanga i kāna i kaleia. O nei, e leo se mea maa maale nei. Le tau foen so na whaia.
e whaia ma le mingao, ma le whautauta, ma le awa i le atua. Lea ua mai ai la ua nei, ina ia whai poipoina i le nei sauninga pa ia. O le mea lea, ai so au tau. Wa iloa se mea tonu, tau on tau whiai le nei whai poiponga. I whaali mai nei lava. A whai le whaali mai nei, aua nei toe ta ua e whawawau. O te matua whai atu nei foi, e te ulua, Junior, Sister, Eseta. I luma o le atua. O le ena le silfia mea umalawa, o ia silfia foi le whangainga le au lua o sia i le aso nei. Ai so o lua. Wa i loa se mea tonu, tau on tau whiai le nei whai poiponga. Ia matua whaari mai nei. A walo sila le atua ia te ulua. I o ulua lole le foi. A whaia le whaia le nei whai poiponga i tusa ma le awhionga le atua. Ua le whai poipoina o ulua eia. Ma o le ale manuia foi o ulua. A whaia tusa ma le awhionga le atua. O le awha manuia eina o ulua le atua ma lo ulua tau mawhai. E ati nae. Se a inga fōu ia ke riso i le file mū ma le alofa. Junior, o ua e loto ia tamai te nei o Eseta e whai mau a wā whai poipo. Lua te mau fantasi mai ia nei whai poiponga pa ia. E tusa maalo le li. Pe te alofa atu e ia te ia. Fa mafan fana fa alo alo ma tausi a te ia. Pe mai pe malo lo o ia. Pe te fulu tua e ai fine e se uma. Ai tau lava o ia e te tausi i ai. Ao soifua uma o. Lo chola vale. Eseta. Poua e loto ea i le li nei, Junior Sister, whai mau tane whai poipo. Lua te mau whatas mai e nei whai poiponga pa ia. E tu sa maalo le li. Pe te usius taipe ea ia te ia. Ma alofa me whaalo alo. Tausi ia te ia. Pe mai pe malo lo o ia. Pe te fulutua ea i tane e se umalawa. Ai tau lava o ia i te nofo ai. Ao soifua uma ulua. Lo loto lava lea. Loto lava lea. O aina te. Fo i nātu te maita. Le sua lau sunga li tata i ro sauninga. A fio tata i ro kālesia. Le mamalu le mafutanga nei. Lau sunga li taitai. Lau sunga tila. Pida sister. Te tui nā atu nu fau. E whai mautane. Mā ua wā whai koe. I lumo le atua. Ma le nganga whāloa. Tēnā la pūraro le mōr whālui ma i re whine. Ria lala no lala. O le pese ua saunia le whai pese. A maea saunia le sunga le fomai a sa no al tato talsanga o le tausimtanga luenga o le au le atu mai tai New Zealand pese o sa unia le foi pese
wifo ma whaamaualalo i luma o le atua e ala i le tatalo. Tatou wifo ma tatalo. Le atua pule ao. Le atua matautia ma le atua sili ese lava lau fiong. O lau pule ao. Na e whaia ai le langi ma le lalo langi o lau fuafuanga ma mana ma malu o whaalia ai lau poto ma lau sili ese. Le atua pule ao. O le na e whaia le uluai a inga o le lalo langi. Ma e wha mamaluina ina ia tausi ma wha ailoa ai lau sili ese ma lau mamalu. Peitai na ua mātou whaitau māta mata ua to i lalo le unuai a inga na e whaia. Ona e wea sea leo le mamalu. Peitai o lau pule ao na e toi whaola mai e noa ma le whanau. Whātotoe mai o le lalolangi o lau fina ngalo na osi ai le whengainga. Ia whana nau ma ia tutupu ma ia whātangata ina le lalolangi. Le whengainga lea wa e fina ngalo iai e o mai le aso. Ina ia whāpa ia ina le whanau ma ia e whaama maluina. La tau te whaatangata ina lau fuafuanga pa ia. Le atua mamalu ma le atua sili ese ua mātou māta mata iau vāwenga. Ia tu mau ia te oele vi inga e whāwawau. A whai mātou te whaitau māta mata i le aso ina ua tini tau nuu sa tau mata le ete a wa sa whaia le tonu. Pe tau lau o le wha moe pe tau nuu. Ai sa mātou te talo mapuno nou to tutuli ia te oelo mātou watua o le tini tau nuu tau ai lau o le wha moe ui lava ina mātou māta mata sa nofo ese i la ua. Ai whaafitai sa mātou tuina atu ia te oe. Leali ie ia tau nuu le wha moe ia whaapa ia ina lau whanau. Whaia lau fina ngalo i se whe au e te fina ngalo ai. Lea ua mata wheiloa i le so. Lau au whai ngā luenga o lau e kāle sia o a inga na lua uo ma e masani. A ua mātou whaafitai a lau walofa. Wa le as e sa mātou tala e whaipe ana le tusa ma lau fina ngalo e le tau nuu o le wha moe. A ua mātou moli a te oe le whaafitai le o mātou utua. A whai ua tau nuu ua tini ua mātou wheiloa i ua manuia awane i ngalo le loto whaafitai. Whaafitai tele lo mātou utua. O le sa e tui matangi olo sa e whatau taia le wha moe. Sa mātou la lafo i a te oe malo mātou whatuatua e tau nuu. A ua whaalia lo mana ma lo siri ese moni lava o oe o le atua o lo soi fua pea o le te whaafofonga ina mātou tatalo ma o mātou loto vi ia oe awane ngalo na whaamanuina lo suafa whaafitai tama whaafitai le ngaluenga whita mātua o tiunia ma mātua o Eseta e maise ai o lau au whai ngaluenga male kale sia. O e sa puno nou mo to tutuli e tuina atu le whanau se whe au e te whina ngalo ai ia whapa ia ina lo mātou atua. Whaafitai mo le ngā luenga sa whawhai lele ma tau te tai le moa le ala ma ia tau tua nā o lo soi fua o e le atua. Whaafitai tele o no le ngā luenga. Tai lau e kāle sia. Ai mai se wo mai masani ele wa poto se I moli maule tala lelei a wale whanau ma le wha moe wa wha pa ia ina I le aso wha whitai tele o ia inisio nai o mātu a inga o le o mai o no nisio tuangia ma fuanga whale a inga ma ngāluenga
Awa mamoli whaatasi o mātou loto whaafitai ia te oelo mātou watua. A wale whaamoe moe wa taunu. Whaafitai ia tuna mai Eseta. Whaafitai ona o le whaamaoni sa tutu mauai sa mamoli ia te oelo la ua whaamoe moe. E moni lava o le tonu sa whai. Ai sa mātou tali tonu lava o lo la ua loto leli ie sa tuina atu ia te oe. E te whaatau nuu lo la ua whaamoe moe. A ua mātou moli maui lea so. Ma moli ia te oe le vi inga o le whaafitai o le whaamanu aua o le tangata e whaatau waa. Mātou whaatau ese le li ie. Awa ia ise se o Eseta matiuna. E ai foi le tonu o le au onanga ma le taita inga ma le whaafai le ina o le whanau nei e mātua le ka le sia ma le au whainga luenga ma wō ma inga. E ai to tu ngā o le whaamoe moe sāta. A ua mātou te talo lava le li ie. Ua mātou se ma ua mātou wangasala lava. A ua le taita inga o le whanau nei. Lo au na e si la fia o mātou loto. A veal fo ilo mātou nau leli ie. Ua le manatu ai lo fina ngalo pa ia. A vale ta malo fai ua mātou wha ua lalo se ia e wha ngalo ila ua. Wha ngalo fo i se taita inga ma se ngaluenga sa ngalu lue ai. Wha ngalo fo i a inga na lua. Le ali ie ua mātou tō tutuli lava se ia e whamangalo. A wale ta malo whae whamangalo mātou. La lo ifo le sa taulo le alofa tū noa mātou te tuli vai ai e tālo sanga so mātou whamangalo ina. Le whanau nei o le a whaapa ia ina i le asoma le whamoe moe o lau fina ngalo lea. Whaapa ia ina ma a mata le a inga au se a inga ua e whamangalo ina. Sila lo whamaia le tamalo whae. Ma e whamanuia le whamoe moe o tuna ma Eseta. Le ala lea ua mātou poto mai ai sa mātou malanga mai atu nua e mamau. A ua mātou whei loa i fwoi ma a inga se i whaatau nuu ma mamoli ia te oe o mātou loto whaafitai o le te talo. Neli ie fio mai alo wanganga pa ia. Te whaapa ia ma whaamamalu le whaamoe moe o le whanau nei. Mātou tali tonu lava e le a unga e le a toa e le tonu i au luma a o le tatalo te le manatu se vai o so mātou whatau wa. A o le mana o lo wanganga pa ia e te whetalai o la ua loto e lima taita ina ai le wha moe moe. A matalia le ngā luenga ma le a inga fau o le a usia. Wha pa ia ina, wha mamalu ina e le mana o lo wanganga pa ia. A lo whangia ia mātua. Ma le ngā luenga whai. E le whapea ua whai poipo o na ngata lea o le ngā luenga ma le whautua ma le a o inga. A ua mātou te talo le li i e whesoa soani mai. I la mātou ngā luenga o le whautua ina ma le whawhai le ina o le whanau nei mana ia mātou whanau. Ia whapa ia ina le mana o loa nganga pa ia. Ia whamanuia lau au whai ngā luenga ma le kāle sia a inga poto. Ai me se ai foi o le whamoe moe o le au sia. Whetalai mai alo mātou watua. A o mātou whalongolongo ia ua whio. Whapa ia ina le whanau. Whaitau ia ua whionga pa ia whesoa soani le vai. Se upu foi e tō matau ina ai ma whautua ina ai le ai inga fau. Ia leli ia whesoa soani lo mātou vai. Ia manuia le whamoe moe o le kāle sia pe o na fau malanga mai ai. Ai mai se ai o tāpenanga mo le sa ili ngā tōwha. Ia i lau file mū ma au wha manuianga. O ai o fia mauala o fia o ngai so se meanga lele. O le mātou te talo lea. Whaatasi ma te talo lilo ofo i nātu whaia lau fina ngalo au o lo mātou whatau wānau. Sua whamanu malo Yesu whaola wa ole ma te talo tuai nei. Lo mātou ta mai. Pai ia lau su. Pai lau ia lau fina ngalo le lano langi pe no whaia le lau. Whai mai a te i mātou.
wina o le afionga pa ia le atua. E soto e lua se fulu, a lona fai upo e se fulu ma le fitu, mai le tusi o le whenga inga tuai. Whaafonga mai e le feita wina o le afionga pa ia le atua. Awa e te manao i le fale o le lua te tua oi. Awa e te manao i le ava le lua te tua oi. Po lana au na tane, po lana au na fafine, po lana povi, po lana asini, po se tasi mea ale lua te tua oi. Tu si mai le whenga inga fau, a apostolo Paulo, i le au lotu i Kolose, a olona mata upu e tolu, fai upu e sifuru ma le 5. Ia pule fo i le file mu ma ia ke liso i o tau loto. O le mea lea ua wala au inai o tau e fai matino e tasi, ma ia o tau sanga faa fitai. Faa manuia le atua le feita wina o la nafionga pa ia mai le whenga inga tuai, ma le whenga inga fau. Ia te ia pelo na vi inga nei se ia o le faa vavau lava. Amen. Oleh kese orang samia ya, kese tak cuci, kese.
Tonga tu lai au me mai o siri mau me mai. Te minei o le o singa o le whengainga. Tanga whiri malua, lima tau tau o te mai tai. Matua la me fefe e u. Ea, pulai mata, ai wha leipe mo i ana upu a. O au o Eseta. O au o Junior Schuster. O au Junior Schuster. O Junior Schuster. O te avea o Eseta mu fau tala lei, kai maua waka kuipo. O te avea oe nu fau tala lei, whai maua wā whai poipo. O te alofa tausi a te wai. O te alofa tausi a te oe. Ile lelei, o le leanga. Ile lelei, po le leanga. Ile mauoa po le mativa. Ile mauoa po le mativa. Ile mai po le malosi. Ile mai po le malosi. O te alofa ma tausi a te oe. O te alofa ma tausi a te oe. Se ia o na te tea tā ua le oti. Te ia o te ai tā ua le oti. Tusa ma le whinangaro pa ia o le atua. Tusa ma le whinangaro pa ia o le atua. Lea o te mutua te tino atuai nei. Lea mutua au tau tino atuai nei. Lo wha moe moe. Lo wha moe moe. Whaonu fau tala lei. Whaonu fau tala lei. O vea nei o Junior Schuster whai ma tane whai puipo. O wavea nei o Junior Schuster whai mo tane whai puipo. O te alofa ma tausi a te oe. O te alofa ma tausi a te oe. Ile lelei po le leanga. Ile lelei po le leanga. Ile mauoa po le mativa. Ile mauoa po le mativa. Ile mai po le malosi. Ile mai po le malosi. O te ustai ni whaaloalo ia te oe. O te usitai ma whaaloalo ia te oe. Se ia o ina te tea tā ua le oti. Se ia o ina te ai tā ua le oti. Tusa ma le whinangaro pa ia o le atua. E tusa ma le whinangaro pa ia le atua. Lea o te mutua te tino atuai. O lea matua o tau tino atuai. Ia te oe lo wha moe moe. Ia te oe lo wha moe moe. Mama. Ina mai o mama. Mẹ. Mẹ. Sorry. Mẹ. O nei mama o tui na mai a chau. Whai mwhai longa wa aia malatino mai. Wha mawina i whenga inga o sia nei Junior manu fau. Luma o lea tua. Mala nei wha potonga. O ta wai. Mama whai poipo. Ma whapai ei na sua whalta maa. Ma le alo. Ma le ngangpa ia. Le li e le silsila i mea uma. E whamanui al tu ina atu nei mama. Ina i tu mau ai pēr le alofa leo le atu ina atu. Ma le o le awha o ngaina. Na i la mafuta whaatasi pēr i lo file bue whawawau. O na Yesu Kiriso lo mātou li. Amen. Ori muri mai upu ne. Wal nei mama. Mama.
mama. Watu ina tunei ya te oi. Watu ina tunei ya te oi. Fai longa o tau tinonga. Fai longa o tau tinonga. O lo ta fatu tu. O lo ta fatu tu. Lo fo le tasi leisi. Lo fo le tasi leisi. O fai poi potwai ya te oi. O fai poi potwai ya te oi. Sua fo te ma. Le alo. Malenga pai. Amen. Amen. Nei mama. Nei mama. Watu ina tunei ya te oi. Watu ina tunei ya te oi. Fai longa o tau tinonga. E fai longa o tau tinonga. O lo ta fatu tua. O lo ta fatu tua. Ma le alofo le tasi leisi. Ma le alofo le tasi leisi. O fai poi potwai ya te oi. O fai poi potwai ya te oi. Ile suafo te ma. Ile suafo te ma. Ma le alo. Ma le alo. Ma le ngapa. Ma le ngapa ia. Le nei. Ona walo te fatasi. Tionea manu fau. Mau fatasi nei fai poi pong pa ia. Mau whaalia mai o la loto. Mau whamau nei luma o le atua. Mana nei whapotonga. Whaalia foilo la fatua tua ma le lofo le tasi leisi. Ua whaalia tu whaatisia o la lima. Whaamaui nei mama o le whengainga. O te uai nei la ua o le tane. Ma le awa whai poipo. Soa fo le tamaa. Le alo. Ma le angang pa ia. Amen. Linya ya. Reserva udah ah. Udah aduh reserva nak. Aku nak komplain. Fa mana tolo. Ole alofo Yesu e tu ina atu le ola. E su ya ile stangata. E ya te ulua fa manu yanga le li. Ia whamanuia ma tausia mai leo leo ina urua lea tual tama ma le alo ma le ngang pa ia sila alo whamai lea li whaatu tumuina urua lea lofu tu noa ma manuia whale ngang o malawa nei whapeo no urua no whatasi nei o langa ia mawai leo la whawawau ma vahe leo langa nei amene ia tura lunga ia su alveri ya makwa kisi umiro fasanga iluma ola au fatsia le tua au ne italaina sangata amen ya pati fa potong ya lalu se fucking inga kul fe aude Amen.
Lea maua se matua. Mai le soto e luas fulu. O le whai upula vale asa whai tau. Au e te manao i le fale o le lua te tua oi. Au e te manao i le awa le lua te tua oi. Po lana au na tane. Po lana au na fafine. Po lana povi. Po lana asini. Po se tasi mea le lua te tua oi o le matua lea. E iele tali tonunga e le aila maseisi la unga e sili na ilo le la unga o le loto whaafitai o le whaafitai le atua ina ua tau nuu le wha moe moe ua whaapa ia ina i la ua avea fo i e whai matino e tasi le ngā luenga sa talo ai sa turi vae ma puno no ai matua ma le kalesia e whapea fo'i ainga. A ole matua lea wa sila fia lava ia tula fono ia le atua ina ua uma ona whaola tia mai le nuu o le atua mai ai kupito o na toa lo lea i le vau. O ila le ave eitu la fono. O le manatu o le atua, o le fina ngalo o le atua, e mo iwa faa o la tia, ai le te tau na tuu fau. E te tau na tuu i aini tu la fono, e pu lea ai le ola. E lima ta ita ina ai le ola. Ia awane i ola tu ufau. A o le fitu la fono lea po le ale me walai o na twa muli muli le tu la fono lea. Au e te mana o le fale o le lua te tua oi. Wa o manatu e a mai le fai upu lea. Se e fai ai se fe au fau tuanga. E le ngata le ungari fau a tatou. O le fina ngalo le atua ina ua au mai le tu la fono lea ia pulea le manao. Ia pulea le tu ina nau. Ia pulea le ola. Awa e te ta alo i langona o isi. Awa. Awa ne i ta alo isi i langona o isi. A ia maua le sa o le tonga. Ma le ola pulea. E le mata ita ina ai le ola o le nu. E mo i o le i le vau. A o le fina ngalo lea o le atua. Nea lai o na tuu le tu la whano lea. Ina ia discipline. Ia ola pulea. Whamai le whai upu. Whamai le talana ia i le whai upu e lua. O hau le ari ilo wa tua o le na au maia oe nai le nuu ai kupito le mea sa nofo polongai. E whale talito nunga o le atua o le na au maia o lua i le aso nei. Sa o lua no nofo i le mea sa o lua nofo polongai. Ma te talo pe tau lau o le whamai mai. A whamai le a fo i le matua. Awane i au auna pe whai mapolonga lau tangata atoa ona o le manao. O le manao lea o le upu whaperetania ngā iai o le COVID. Ia po le tisaia po le whapasa moa fo i pe a whape whitaui o le tuina nau. Au e te manao o le whale. O le lua te tua oi. Le anga o le whale o nai ai le a vā le lua te tua oi. O le whale nai ai le au na tane a le lua te tua oi. O nai ai le au na whawhine a le lua te tua oi. O nai ai le na povi. O nai ai le na asini.
O nai ai le o loa tā ua a le lua te tua oi. E ei le tū la fono a piula. E whapea le tū la fono. Sā le uru whare solo. A maua lea o hao ma le whare tua ua uru whare solo. O na wha mau lea. Ma wha sala. E tā ua fo i le tō whātou i ina na whai le tū la fono lea. Aua le uru whare solo. Lea ngai maua i le whai tala. Aua le uru whare solo. Lea ngau nai ai le avā a le lua te tua oi. Nai ai lana au na whawhine ma le au na tane o lana povi ma lana asini ma ana o loa. Nai ai. Ao le tū la fono lea e lima taita ina ai ma pū lea ai le ola. O le fina ngalo fo ina o lea tua ina ua toa mai le vau. Aua ne i mana o le fale o le lua te tua oi. A inga le leilea ma le tū la fono le kolisi. Aua le ulu fale solo leanga e tupu ai le manao. E tupu ai le manao. Ai fa mai fo ile te lea tū la fono si o newe se le. Aua le tala noa. Fa umi ma fafine. Aua. Leanga o le umi na tala noa ma fafine. E feso poa i ai tala. E feso poa i ai langona. Mangalo ai le tautonga. Ina ua umi o na tala noa. O le tū la fono fo i lea sion wese le ua te tau na to ilo. Leanga pe o le tū la fono lea ue wha te tau i ta malo loa. A o whawhine foi, e te tau foi o nā au fiai. E whapea foi, te tau ana whapea o tau tane, aua nei tala noa umi whawhine, e whapea foi whawhine, aua nei tala noa soo i ta malo loa. O le whamoe ato o le tūla whono, ina ia ola pūlea. Ina ia mawhai o na pūlea lau manao. A whai o lewa vai atu nei, tō ninga le ua ale tama whai poipo ma o wingo leo. Ma nei al papa e o la ei. Ma nei al tautua ina o le atunu. Whamai le tala. Aho ina e tupu, ma e ola, ma e pato, ma ua e maua lunga e le tūla. Le hale ngā luenga ta mau a inga, ma mea uma. O le ale mea whai, control of desire. Ia pūlea lo manao. Ia pūlea lo tu ina nau. Ina ia mawhai o na pūlea, ina ia mawai se whea alo whaninga. Ma te o mai nei ma tau lafo ai la tu whai la tusi wha mai toi lima se fulu le cash power. O wha awalan papole, le la afu atu le launga le cash power. O te whawhitai a te urua. No fau po Eseta foi. Whawhitai mo mea lelei. Whawhitai foi mo mea lelei. Lea ngai le nātia. Le man tātou mafuta. O te o atu le lua whesulu iwa o lai tau le lua whai ngā uo. Ia o na whai ngā uo ale no fo kule si ngei New Zealand no fo maile isi Samoa. O te whawhitai o no le tū mau o le whamaoni. Ta ilo iai. Whawhitai o no le whamaoni o le umi o le whamaoni. Leanga fo ia e sila iai i le ngā luenga lea wha leo. O le tele ia o mana onga o loo mawai. O le tele ia o tu ina naunga. O le tele ia o whawhiawhianga. O mana onga ia. Tātau mawhai e so sofa le mau popo lea. Ma le wha moe. Ai whawhitai tele tuna. Te whawhitai atu ono le tū mau le wha maoni. O isi mea o le tuana i atu laisi la whanga le atua.
A o le fale le nei o le atua e whaafitai atua i o na o le whaamaoni tō mau. Fia maua se leo leo le mātou mtanga ruenga. A uma nei ia o na suatu le te whai o e ma leo leo o le mātou mtanga ruenga. Nu fau whaafitai tele. Malo whaafitai mo ngā ruenga le lei. Whaafitai fo i mo isi ngā ruenga le lei. A o le wha moe lea sa tu i luma o lea tua. Wa uma na wha pa ia ina o lo lua ainga. Lea fo ua wha ailoa. E lea tu whaua le lua ainga. E ta tau o na iai le tu la fono. E lima ta ita ina ai lo lua ola. Lea le tu la fono wale o toi tasi. Wale o toi lua a ua tasi. Wale o toi alu lava tuina la tau i lona loto. Mana ngā luenga mwhai. Wo to lua a wa o tasi. Maya o i tuna, maya o i nutfau. Ma le maya e sa tō tonu o lea tua lea e mau popo ai no lua ainga. Whaafitai ngā luenga whita mātua ma le kalesia ma ainga. Ia leo tātou mō le mawina. A o le fina ngalo lava lātou o lea tua. Ia pule le file mua o Yesu Keriso e lima taita ina ai o lua loto e mau popo ai ma pulea ai lo lua ola e whai ai ma ainga e tasi whaapa ia ina ai o le winga le whai poiponga o le whaapa ia ma le whaama malu e umalona whaapa ia ua whaama malu ina o lua ua tuu i ai le whaamoe moe o le atua e whaatangata le ainga ma le lalolanga ma le kalesi a o le nama malu ua tu ina atu ia te orua whaato ata tala ina uoti whaato ata tala ina uoti o le nama malu o tu ina atu e le atua ina ia pūlea ai lo rua ola whaato ata tala ina uoti a aso nei ia ua telea ina tatala i le ifeoti a o le fina ngalo whaamanatu leo le tala le lei lo lua valauina e fai o lua ma au au fai al fina ngalo le tu le au au nanga i le lai tu o le ngaluenga le mata ngaluenga ma se au au nanga o fea o ngalue fi tata pua i ai matautua fa pa i ina lo lua fa ma maluina i le tua lo lua ainga a vea o lua o se ainga ma o popo se ainga whaalo whani ma ia iai whaamanu ianga lo tātou atua le fina ngalo tātou li whaolo Yesu Keriso ia whaamamalu lo rua ainga ia whaapa ia ina ma whaongae i se wheau i fina ngalo ia pule fo i le file mua o Yesu Keriso e pule ai o rua loto e pule ai o rua ngaluenga e whaamanuia ai le atua whaamanuia tele le atua ia te urua mane amte ino lena e ainga fau ono Yesu amen. Alo God is good all the time. Yeah. Ele masani o na utoi launga pe a launga sis. Ai ona o te le lo pe toi mo se si o ava noi. Fai eso sao. E le lo ainga. O te lo e umalo ya madua anga ya tuai. E fuanga ai o lua. Ya ai se fai atu pele mele sa uma fau ia e tu yo lo te fatafa ele into tasi oia au te fai se swani ole au tu ole ma faunga ma le fau tuanga fa pe a team work. God created a team work. Ole mele ole au na fai le tua il fofanga o fai au a team ele lento tas
mai se si la te au fatolua le fai mai le poto a paules fatu lunga les a fanoa noales e fa mafana fana eles a ta oto fatas e mafana fana una winga ta ua le teamwork o le mana e spiri leo o tato vai teimi nei meo ta longa voli taito fitu sfulima ala val ta longa o spiri lea a tu tupuni mea sa o tonu o ta longa ia ua tap lima e a popo fia a tu tupu for any mistakes ni mea se e fa pena lava e le pe o aso lai tua le nu o sau noa nu mamao e tua e se lo le si il teimo il talonga fali li ilo bala la vale la fa il talong pe a se me a se si le au a aso nei e se le man nei al vai a e se e al watuale se popo oi e fa lo to tele oi a teamwork o lua o le au e au o lua fai mai le poto a sau se o so fai o lua to o lua e au e le alu le si tu o mai fatasi ma le si te mai le ai o le teamwork o lua na fai e le atua e te lua au i teimi uma a o so fai mai e te lua au ai mai le tupu nei aso e au le tama malon tina malon ainga ai au le tene malon na foi ainga ia ona fai role le tau ona fa o nga role le ngari e fa tau nu ai e malepe teamwork wa au mai le tua pe fai o no lua malo o lua lava you can do it well a paules popolis a se lesi popo on toi vai toi fai falle ai awale se fali lo ia il fa mangalo le kil na o lua teamwork o le alofa ia le na ki e te lua va ai manuia le fai mai le tua a fai poi na ulua le tua manuia blessings is coming so se ainga e fai mai se le anga fo le anga le miso ia masalo to inga misa fo le too violence ai le fo le misa so le misa so e wa misa fa le e mo e wa ko fa ngau mo ka mai ia fa pena mau malo to o le ma misa ia misa fa le uma ia wa mo le ska mai ia uma makwa ko kelea ile misa so wa te me misa an meta ua lai lo control out ta ofile out a team from God yo lo lima build up ma fai o lua e te lua va ai le mania ese le mania o isi ai nga fo tala vo le ai say they are able to do it and do it well ai ese foi le matanga ai nga tau te va ai lima ke sa wa me fa pena le loto fa mangalo le alofa le fa maoni Junior lofa manuia lo ainga teamwork o lua ia fiu o mato le ia te me matua ita ia lo to lo na te ofia o ke ai le si fal tua le no fo mata ai fiu e mana o te ai sa wa fe le ai si se kusa malo go lua ese le avai mai le ko ki nga ala ngo fo ma vi long ko lua le e au you are a team ta ofi na maboponga o lua
le alofa au nei whaoa. Na au mai le atua ia, e ta aua foi mo tātou, ma atua e iei foi mātou, nisi teimu ai a til tātou. Give them the chance. Whai tātou le whaoa, so soani atu i le whainga o le loto whamangalo, ma se ainga o langa nei, lai se mea whainga o fie. Every dark night comes a brighter day. Iai tu aso whainga tam whawhita auli au te lua whanoa noa. Ia lua fia. Le muli mai. Le malama mal fia. Awa te lua fail ngō fia. Li lua team whamao popo o lua. O le a whato te leina whamata ngō fia tide le atua o lua. E a watu ai tala lei mo isi tangata e wawa ai mo li mau i ai. Whai tete, ia ta upule le sa waina, ia ise nā mea, ia ise winga. Ia o lua whea le whani. Ia whai le pese, ia o mai e saini le api lea, wha mole. Pese o sa lia.
Mau file mua Yesu Keriso. Ma le mafutanga mafanafana ma lau lava nganga sa mau ma mafuta mai mātou. Nei se o le whawavau lava. Amen. Jamo Jam, wish you both God's blessing in your finest hour and in days to come. For today, you will remember for the rest of your lives the meaning of the Samoan wedding song. Yamanuia le ungali fo. Standing by in the aisle of love, this is my finest hour, honoring thy love. Oh my, low total, but sitting me up in morning low on the fire. Sofia, filha, o trabalho linda. Olá, mamma Lea, e tuina ilolima, e fama na tuai. Olá, a Sofia, filha, o trabalho linda. This is my Samoan wedding song to play with my
love sung straight from the heart. Oh my, lau tau tonga, feeling ia ceremony lo alofa. Proclaim my love at the altar of your dream. In sickness and in health, my unconditional love for you. Famana tuai, olata aso fia, ufabaya ina. Ola umama lea, etuina ilolima, famana tuai. Sofia, papaya ina. Ola umama lea, etuina ilolima, famana tuai. Olata Sofia. Sofia ma puta pea ya le siamo a me voy no mal fo ya ni manati ya no fo ya ora ona le tau tau lungo fa voy no mal fo ya ni natu ne vai mo yasa ya yo fa to fa to mo ne suga prestene ya fa te fo ta fo ina tinama malo ya also se kan fo na fo Nato lewa faina mahinga oi fo se tanga faina wa neta na benga ya sa ka meneno fo ya tata tanga benga e wina batata ne ma puta tela taimi ina a leo sa no ka isa no telefoni sina benga le sa fatino ina fo ya tinu ya na to ma tanga wata to no le tuwa na finalo no manatu le ya le sikala Jadi kita Fatima, kita senyap Fatima, tapi naik sudah bersih, nama Malo, nama Malo lah usah kan? Ya, kita bersih. Ini yang saya satu mata, ya ada kita siap luar. Aku sekarang ni cepat berkoma. Ibu, jangan spesial. Dah semai dah, semua orang faham. Mesti nak ausong, tak tu siapa. Tahu lain apa orang menanya itu macamnya ya, salah.
Ano ang mga nakotay ni pa? Ele é como o Flamengo é igual. Mas o Correio ele vai ver. A vai continuar aqui. Vai levar o auxílio ele em Caio. Eu vou agora. Ou vou então vai ter que foi cara para só ir. Foi fazer uma lição para cá como foi. Olha se lembra. Saya itu dipakai saya, dia suara aku. Dipakai, ini karena foi fogo, makan farises. Pokok kali aja dia sebut aku sama sih, kompati, dimakan aku makan farises. Apa yang dia kau usaha kamu dengan dia apa? Melalui si makan farises. Yang sesuai ada suka và cái vật tiền sao để làm bạn của rồi đến là đấy mà bắt phần phát ra làm ô kịp phát ra làm một cái vật cái phải là cam đúng không ai cũng là ông pha ông phải một vật cái phải là của ông pha ya nếu vô cầu thì bạn cả cũng phải phát thì đồ vui còn hết một buổi mà cũng phát đồ để mà hết ô mà lại ô lên ya makap buat semua. Dia buat pemali, dia buat pendidikan ini kayak. Asal sini biasa. Dah orang Melayu mengkokua singa. Orang Melayu siwaya rusina. Sar malas. Depois pitu yang fakor mulai main lepa. Asal itu di sini. Oisi. Ela faz fao, sabe assim lá. Não vou só com fao dela para ser ela, ou não vinga. É que eu vou por cá. Lá não leva lá em mamãe, ou leva lá em mamãe. Assim foi. Olha essa classe. O coroa faz não usar o bebê, a unidade é que eu foi. Sabe agora? Ocupai. E eu marquei o baras. Rominga, o mamal, o caucu preso. Aí eu conheci eu não mando foi mais o cacau já normal. O que você ia achar? O cacau ia para aí ó sabor. O pouco foi eu cupo mais. Agora ele vai lembrar de maricó. Ele com maricó. Olha o ano de parpala. Ada yang paio sabor. Kasih aku sabor. Dia kuat kemar. Dia alu pada nama paio. Ada. Baru semua. Ada ni. Kemaya lah dia kuat. Dia semua paio. Kau kagak murah kau suka kagak murah kau suka. Ada yang malu sabor. Lara lesimpan. Apa yang faham tema? Apa yang faham tema umur sabor? Apa yang malu? Ele ainda tem que ver. Ele é um ferro. O que não faz tem que há. Ele não lembra. É um louco, né? E eu aí é um homem. Olha, se eu vai. Ya lauri. A fazer um fiaco. Olha, se eu vai a pescar. E ela não ela aí a pescar. Ela não fia com o que eu faz aqui. Lá vai pescar, coi na minha. Pescar foi já. Ela não o cara não pode mais beleza. Eu, na fase o cara aí com vai. E o cara lá só ele fica com o filho, vai ter aí para pegar. Agora gasta do cuco, gasta do cuco. Deixa na cuca. Mas deixa eu tomar para aí para fazer o rumo. E que lá o cara lê. Ngapa kuat ni kasar kali dia semua maror selesai ba maror selesai ba bawa ko fosua wako ko ingwa sel na na le kwa ele o seu pulele o tinga equina de mais dia ele o seu pulele ela não vai e
swafo mai ki ngale la ko e ki na ila ale ele ale so le wo ta mo basa ake ko yo lo funa venga yo me sea peso la ko furqua peso au no que la le foi wa malu kala kala la ga malu malu sa mo eu vou ele cair o resto sina o goa o que fa mais fora me o fora para ele eu ai como ainda a mão de pai é a ui ai de cau fogo com que fogo mesmo as caiu com mal no começo aí não vai conseguir fazer o mundo abre não o mundo é não câmera o mundo hubungannya nak tinggi lewat tu, singa mak kau sah, dia mesti selalu semuanya. Kau ini mengaku, orang kau fusai menilai, orang kau mengaku suatu suka ngawenga. Kalau presiden orang usul dengan kafir kan sekarang siapa? Mengenai eleksi aku mesti ada kau yang itu kau akan eleksi. Ada kalau dia mahu. O mundo wana kurta kasa mas só não vai ele a matana a ore sai com você ele amor eu amo a cabela ao sofrer família kasa a bata ele lembra de bata na com de boa depois faz foi a deu para o ainda meu coisa como como ngaku dia sofia se algo assim ele foi por e mas se faz algo que ele foi por ainda será ele quase cala eu aí já fui bom ainda rua mas se foi na ia com fazer ele sua com mamarro ou mamarro nem por ainda deixe já o futuro o sul nem ainda já deixe aí por isso que ele foi caso de carecia ele passa ele baru berlalu masuk ele siapa hukum semua beda ya dah boleh hukum beda itu nak ketemu lah sebenarnya bukan musuh jadi presiden harus presiden yang sebelum kalau saya selalu terbawa semua saya itu semua semua siap mereka lah di sini aku oke yang saya mau fazer fogo lá vou para lá com seu tempo e a como né mas então ele disse a pessoa que cara rola né que ele sabe fogo lá vou para lá que a como para não tocar no suma esse já morou sim já ou que se vai já não sai pensar o coisa ao rojo agora dale aí como tá não mais isso não há mais como o sabe preparar o cai o longas o ia vai não já nasceu nasce tem coisa ele vai ver você falou um tipo de basquete e aí ele foi foi era não se eu não pesquei esse foi eu sou sabe dele já o leio o seu vai ver isso esse sinal esse povo até não se abaixa pode se Maria ya kuwa se ele faz pena faz o oi com ele não vai o fogo para não sair e ele não sai tá se algo mais é isso aí olha só dela você sabe dela então foi isso esse não só para eu nem por aí ya olha como sabe mais porque sua leu fogo o final apa itu apa itu saya bersuara yang saya ini dengan berbau eu sei que já não há lógica na maioria dessa porta a coisa não foi mal já assim ele não vai o falar tu vai ter que ver o que vai passar
Yalo kana bema. Na leo kusuri. Ya. Agora, kasih cara. Maria ya kana bema. Aku suri de malam boleh po. Berbeda, eu calai ao e ao cara. Eu vou uma suri. Eu vou voltar aí com que vai. Eu mato uma coisa. Ele pô fa coisa na casa uma casa. Para vai lá comigo. Mas a Maria eu do cara lá. Eu meu uma vai ele suína é caro que fa. Eu vou pôr isso dentro da frente. Kasih cara. Eu vou fazer ele o cara mesmo. Uma vez o cara mesmo para ter esse negócio sobre. Kasih cara. Oh, aqui o cara mesmo lá vai fazer o pau o cara mesmo. Eu estou filho. Fungalir mabanga fungalir istana ma dia kau kowe mahal mahal sekarang kau ya kowe aku sedikit apa boleh sini ai sapu mai dia kau sorry ya moro tu kau ini oleh mabanga kisi dia tem sapu pelo mai ame uma dia dia kau mengalih munyo mau manusia alma vai na arena ma vai estar na barra Paulo não cara do desse se verificar alma cara do na está dessa mora ma vai na área dela não vai ir a conseguir desse dia por do cara ela não vai aqui no isso e se não olha na pela vai ser se vai ser a um carro de veia ma vai na área ma vai e ali cara quando ele está um bom cara ali siap ya dia siap ya karena dia sama ini bah kalau out orang akan saya baik ya dia lekor sama dia o ver o sai o como que ficar vendo mas esqueceu esse o sai sobre serva e a Europa assim a ver o afio para vai out o ver o fa aí não falo na necessidade do povo e não ia cara ainda o acho que fazer esse foi lá uma foi por o pelo lá já tá cara o Ucrânia o passou o Mingalo já que o dessa lei dessa não faz vai depois ele eu se vê só ninguém aí não cai alto porque o sabor dos produtos de casamento não ia por fala ninguém acha já o que vai falar o que vai vir cá com a mãe Ai foi como a gente falou no mar na lata uma tua. Ai o leu bata vai vai uma foto do molho uma tua da plena. Já tu ele ai to a gente que não sabe que cala que ele vai ter. Mal mal to mal ele vai sair para que ele não vá lá no deu uma Olha ai mas ele tá no pleno, ele mata uma ai. Assim não vai a coisa não. Deve matar ele para lá ou não ele se deve fazer. Mas toma aí na saída. Deu aí tal. Mas sai para lá, sai de mais. Deu matou vai, mas sai ele o ya podemos nakupen ya para agua para los procesos y la verdad después que vamos para la vía como el combre acopar no usamos ahí no para ahí
Shake
Just 1, 2. Yeah. Just. Two. Ewa. Tau mai le sao leo whenga wenga mis fwoi po ia lau walauria. Ia o se teimi fwoi o na tala mai le au ngā auteo le nei aso le sunga le. Whai pui pui molo na whaltua. Ia polo na tausi fwoi. Ia ona whanga solo leo le tātou po klame. Ia ai. Na ua iei meo te pena mai lunga le. Lau lau e tali ele suama. Nei fwoi vai tau, nei vai teimi o le aso. Ia ona whanga solo leo le tātou po klame. Awa nei po ia fale o le sa fo ngale o nge o po ia fale o po o ia o nei po ia fale o lo fo ile tato o valauria me se pa ia lo finga venga le fio seama fa tuama ma urunga le tato o valauria mo nei fo yaso.
Taile, faili mole, famna tuina mal pesele mole. Tine le sa ta wole swa fele, pesele. Tine sa ma fe wa ia so ia. Ole au le ia, al ponga, ole ngo so ia. O kuria fa fo. Yo kele ke se au le ia a faire com fari, me long fie pouco. Ala ngo kuria, ale au le ia skenge le kala ngo ia le foi pesele pe ona. Ya le ne ia so. O le wa ta no le fionga ila au le imbale. Lona fatua ia ne yane ia pole fiong foi ia pestama pa iole ole au fai ponga le ni futao e vole te tonunga ia le la bala au fa lalo ina ia sum tala au mai ia mole am taino le tato klabe ia iole au sili male sumai matala mai au se pese fa mole
Test. Bayamba. Afirmate. Silfia, ia o le ua tala mai ao malu le malo, fa maluina le fa moe moe, ia pio na ia le nei aso, tonu fo ia le ia se me a faina le nei aso, o le ua I malu le malo, tātou te malu ai, ai le I fa filo I fo il tātou walauria, e ia nai tula fono le fale nei tau fo Silfia, mo Silfia o le tula fono mo moe tapu le tau mawhaino tapai tonu le mauta nei, e fa ngale la pisi kalone po ya o tafioina le au tapena fale o fale le taua se tulo lo mutu mlafi o le tula ta o vale yo fale la ya ya li ma yo fo yo o to ina o le fale le de tutam tau yo fale na ya fo tu ma tausi se fo to mai tai ya wale ya family notu o le ia tautu na me to tino le fale o woni ia lu se ma ave se me ko kingo le fale ke o sala ka ko pe sala ko le sunga le mo no fatua
tapenanga mo le te wina o le mauta sa whaia e le mauta o Samoa. O le ngā seino o tau mawha, uma sa tapena e le mauta o Samoa. O le mana o mia se fiso swani wha so tai, la inga whai ngā luenga o le mauta o Samoa. O nai wha moe moenga ia, mo le rumanai. Mo o tauna e whasa sasi wha Samoa. Ia e runga i sisi whasa sasi wha Samoa. First rule for the building here for everyone to know, no smoking please, no littering, on-site toilets are, I've talked about it before, bathrooms on that site. Look after your young children, ia one tula fo ia na yalo mo whanau, le yala tātou whiwhi whatas, one iese me ngā se ne ia whaina, yalo mo whanau o le tātou malauria. Do not drink and drive, ia, o leo sawa I markura whonga leo, ia, sāna I inu se waima, awe le tāwale. Please keep garden and pot plants clean. Take care to not damage Maota properties. Yeah, Maota Samoa. If needs assistance for wa'aile au nai serve there, servina le tātou Maota, ia mese foi I o nisi o re ainga o tam whai puipo, ma le teni whai puipo, ia, pe o nai mea na e whailo atu. Langa o mea o le ui e ngei vai kau ngei, e awa o whaeroa, ia mo le safety for everyone. Ai le I whasawali le tātou pokrame, a vi o lo whatawai whai ma whong tau mori I o ngari whau, mis whoi pa I o ainga lua, a lo le sui whumaua ma le langi e mā, o le pēle nei ma vai tangutu, o le malai e whiwai le whamuina, I o le malai whoi e tausi e manu le laua ma la tūtou wha, ia e malu ai ma mate o fie e le lei alo tu tātou uia o ala o le atu ia pe ona iai e awa ona pai foi I le pai o nei foi malai ma le nei foi ele o tātou soria I le nei tafa o Samoa o tātou e whawhelo atu pai a maurunga lau sunga le te tai sauninga lau sunga I le sa long tau le sauninga o le whapaiaina o alo ma whanau fionga li sea mo lātou whatua pe ia lasi o ainga ma te pāu, ainga o tupu, ainga o e, ainga o pāpā, ainga o te whaiwha. Ia mese foi, whale o koru o tofi o tātou Samoa nei, ia, marole soi fua maua, marole langi marole o le sai ni foi vai tau o le tātou whiro inga, o le mesiri ma le tāua, o tau lau o le whamoe moe, tau loa lau o se whamoe moe, ia, o le nganga whangai tia, ia, o la foi e Solomona le poto, o se whamoe moe, o e oso o le loto apena foi to mato nganga le nei aso me le tātou maftanga nganga fifia me le nganga fafte tele I ono tau lau le famo voi e le foi ono tua foi fa lupe le vao fio le sea ia pita justa ia tapsia ia sao mori po fe foi stemi e mani ni ai fo mai nei ia toi tu no mai mo toi malanga vai tātou wa le tapo ingo le karesia ia fa penana ia I pere whala o lau o le tua. E ile me fi whai loa mo pa ia maurungo le walauria. Ia me se foi o me masani o tuna. Ia o le ngua sao a tuna o pita. Pita susta. Le whai ngoa le ngolo nta maa. E la whinga le inga tuna. O whinga le pita susta. Pita tuna la lea. Mo le sirifia. I wale ngai ka o a tuna. Ia ai ropo. O pita susta. Kamala le lenga whai ile. Le foi le pascolo volo pau o ia lenga fai Yesu o ke faula o ka sia lunga ia ke o le papa oi ia ka sia pe sa o ngaka ia pe on sin foi le mai tai fai pipo io Eseta le lenga o lai sai ka ia mana ia io foringo le lunga ni fo e le foi Silvia ka sia e fa o lai inisio o ka sia me se foi no ia molitapo inga ia wala le tele wa fo le tua mele tala ino le tala lei o le la fanga solo tato proclame ma dia au fa ili va mole o le la so le sibo wosi le ngani fo lo nei o le fia sui la to la e fa mole u male sibo wosi le ngani fo ia na fa solo le ma o et sui la to la e ia na to fa wa le tato proclame ma fa lalo
Tele lava bole sau ranga le sunga le fai poi po malona fa tua ya watu lava no nei su yele yele la fu ne sunga le su fai poi po malona fa tua ya me se fo ya eli de malolo malo o le la ta pena mal tata uta maftanga e fo le te tonu wa vela le fala o le fo na fa ta fa au ngasel tata au wala uria au le la ta pena mal tata uta maftanga ya o su sunga I malo male la to vaenga ya e fai mi sui mai mo fa mo o le tato a so fi le ne yaso mal fa tel ta mai nai pese na fa mo le se fa mo le fa idi e tari le vaenga o le tato fa mo o wani I va tato Yes, man. All right. All right. Put your hands up in the air. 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 Soy mango, voy a cuchilla, agua chingando, tú le doy la rueda.
Malor fonga de paiole. Au faidi. Crazy
sa pangai di peka kumai. Asu siba palang to tomulunga. I'm hot, she's hot, you're not. Everybody said put the hot tata. Everybody go to the hot tata. He talk rock, who can say? After tele le pailo ole au faidi mo mata o fio fa fi fianga fo mole fa mo bol
o a inga lua. O le temi nei o te wala watu I manu le malo, o le ua whaelo mai, fia whaise la tu sa anga e whawhifia I mo le aso whapitoa le fionga I ala uli, ia ma le fionga foi anu wane, ia e tala misenei e foi lo la tu tala au mai, mo le silfia, o le tātou te whatasi nei ma le fionga ia le whanuari, ia o upe whalele a le mali toa, o ele ni a le tau mali toa, ia e pule ai le whanuari I ma nei foi tuo to ina lo alala ma pa au le nei fu tafo o le atunu o Samoa o ia o le tai o le sui tai po le na vo fa bu o le sui como o le fao o le fao ia fa mangalo mai o le ngo fa ngau si le ka le lo fa Samoa le vo msa nga o le faori I le soafa o le tai lea o ia o le tai o le vaenga e vaia ia le sawanga o tonu ainga le whapalangi o le TVU domestic violent unit o le whapunga na o le vaenga le tai ai le fionga ia le faori o le la sauni le malo mo le tato latu sasanga e umaloa I ona tapena mai lole o le tatou tau maftanga ma le whalautele. Amun mole o le ua, o le pule le o le whale le nei, le ua whaeloa mai, o le I kaka I kau mawhakapaa mai koe o. Awa ni tau maftaina o tau te paa, o se o menga e mai ai, o le ulo ngā meo ka paa. Turou le whinga luenga ma le, ia utania, le ua kako ngei malaila ngei, pule foi ia sia foi to ina ma tatou tangia ia la fono foi o tuinatu ai wala watu o le temineo sungai malo Malie
Wala watu le tātou wa ia me se foi le fou mai lo le tātou tau mafutanga o le ua whaeloa mai. O lo ia nai fuafuanga le whinga luenga te tauna tu umuli atu iai mo le whamoe moe. O le foi ua toi sui le tātou proklame. Walanga o tau ma manu ai ma mata o fia ile nei mea o me se foi le whamoe moe o whanau. Le la a umolo le tātou tau mafutanga. Ia o nalo lo leo. La se whai o te mea o tau whai eile. Presidente Lauso me se foi le nei foi tu ai ngalua. Ia ona tala lo leo au langa o leo o whaelo mai. Ia o lo iai le whamoe moe o le fwina leo le o le au whinga luenga. A le teimi nei wo manatu. O le teimi whitau i ale nei langa i te ule toi mo se ava no le so le fionga le sea. Le la tu atu lava no le fionga le sea. Mo se toast po se whamanuianga i le unungari fau ma le whalaro. Ia se I whātutu mai am tō wipu. Ia nau sunga junior o nu fau Eseta le o se fuai mamau. E le o se fuai mamau se vaenga na mo oe. O le ivi a o ivi ma le ano o ano. Ua umatu se upo le ka le sie ana I lau whainga ruenga. Mo ngā lofa foi nā uo mau mea me mai mau lua ainga. I o lua tū mau le wheano lo whai. I o lua alo lofa I o lua mātua mau lua ainga. A ia sili o no lua alo lofa I le antua. Ua afu ai lo lua wha moe moe. E le nei aso mo leo si ngā whengainga. Ia wha manuia le antua ia te o lua. Manuia. Taile saunanga mata mo fielo fio le sea I foi le mata te nunga I le mata salo mata tangata ia ile famanuanga le fio le sea ia wa foi le ngani fo te rona fo mata to tau mo fitanga mo le foi va ngole fa pe ia wa o le ta pena mai le fa fianga le mai tai vai poi po ma shona ta mo lona o le wa talo mai le sto ile to ina le pulo le mo tanei to tasile tau maftanga na mo mai yo na so mai lo le male talingo le sua o le la fo mai le fa fianga le tamai tai fai poi po ma se no uso fa per pele yo te lo fo yo le si va fai ule yo no le wa mai te wina le so o le wa fai poi po ma avea foi matino tas ia male fionga ia la uri po le fionga foi apsta ia le ua fai lo mai le ua tu le fa fianga le peona ai sa fo e mai fe fo I New Zealand ni fo I te unga ia wo mai ai ngalo la na le ua tu ai le fa fianga le mai tai fai pui po ia mo masionoso ai le la fo mal tato ta mo ftanga ono be ia no fiat su ia ia tato po klame io no fo fanga le ofenga luenga o le foi tutuangia ia ele ave foi ia fa mo le ia e fai ma ala fa la ai fo fanga ia pe ona ia ia so le io lo ofenga luenga ma fa tele e fai ala tala le e le sikengi sa ma feo ia so e luo le ko sa ma feo ia ai o le so ke o fe mai ke mai e nga fa sa o va ia e ko fia o va e ko mai o inga va ia le finger ma ko fia o le finger le si do ma ko ma le finger foi pura ma ko o me sol ia o fa ko ai o nga fa ia fa e ko fia ko so ai da o la cari o ma ko fia o la cari o alvo lo le o fa asi o mi o fa oi la mai dia aku so ruole ko sanga ale au le yo skengia fa mai dia
e me wanga fa mai ya mai mangi se fa ia male au nit polo le makong ku fa luar kengi keva la kuanga makere ko felo le wingo tala la ulima Eseta o loto e te pai tua o le koe ai kua e a fa ina ile no maftanga e ro upo ale ko e ke le ala uvala uria ai tasi ai filfilia le ua fa mautulu ro fa mo le aso le o volto te pai tua o volto te pai tua o ke pare kua ia liu ke ale wori u masimo pe lo mo ko le ka o fe kua a woni te pai tua ai ruma e upo le tato kalesia ai tua me lo fa tua mina ai ruma ba lo fa tua fa tai va ai kua kunga amin pita number plate ta vale le fa bole u fa no mai bolo na number plate Eseta o esa uia la upele Esiva fata uvatile tele Soia o se vinga le nauna Ia le atua fai vabe Lo tau tinga O la ile nganuenga Lo tau Jaida vive rainha No
Na ua o sial tau maftanga e fuli ta tonunga ili tu fesi si loku ra ka sia lo ma frika ko loku kai i foi papauka ya alo lo telingo le sua te lo foi yo le termine no le tau turi fa ayo ta longa le tanto proclame le la sa uni le sunga le vosili o le o le soafa le sunga le vosili o le Daniel ayo lo putea o le si malul malo le so mai ai o la le wanai o le Frank Livingston o la to ia lo ia tono le o le au me mai po vosili foi ale sunga le di fai poipo mo tamaitai o le vosili le tamaitai fai poipo o fa no i fo lau o te mai tai o so mai ai o Christ tulia fo lau ia male mai tai o penina fui mono ia lo te tununga o se ava no nei to atu le sunga le osili ia mo sana ftelainga fa fai mo fonta o moli lu ngali fo fa lap Ya via le tuare de fiafi e manatu ya ua vela le fala wa fo foi le la fala i lo titilian wanu foi ya fo fanga la fanga wenga ya ona ye le manatu le ne fiafi ya ole afanga tailia le taiolosi awa le tai sa fa na fa toi le langi a o solo ma o pe ia le luper tama tai usina le tapola pe lele ai pe mau fea fai mai le li fai malai o le vesi ai le lepa i malai o to o ina o yai le alofa ma fa manu yanga le atua ona mana tua le lo loto le tala fai le tulangi le fai mai wo levo no mo ta pusalai e fia taulo na ngafa le tuia ana o le ala le ana uli to le fotulupe o ta fai ono i vasa fai mai le tausala Sawe te lua o mantaleta e whainga tā se tala i mulivai ma maoto to whinga o asomua. Ua whampe nāla ngona o le aso le nei. Ina ua tini pa o le uto. Leiti oa pe se lua ngā. Leanga a pati lua ngā o na pese leo talava. Sa saa fo itapui. Ona ai ayuli leo si olangi. E maa fua i sea. Awa ole fa moe ua leva ona to fai lango tai ua leva ona la vasi ai ale ua taunu ole vi inga na ole tua ile fa moe le so ile tu fantasia ole sunga ile malu le malo ia po ole talainga ya tulasnui Feonga ya lauli Pida tuna susta male tamaita ya noane le feonga ya noane ia po ole tamaita ya Eseta no forward tala le lei fui maono folau e tele upu e sulai le alofa male anga le lei o le tua ona o le aso male faa moe wa taunu le nei wa tatou feiloa
i le langi e mamā ma le soifua maua. E tu maua le vi ngai le tua wa o ia ua whaia mea uma mo i tātou. Ai maisa le ngāri i fau. Nau le suo le sunga i le whai whapoiponga. Ia ma le vasenga whai ngā whapoiponga. So le pa ia wala ulia. Ia ona tulanga whaalupe. Le ngantai lea ia o lea e manu le ito le oa i le suma i o manu o le malo. Tanga luenga ese. Whai ona tātou moli mawina le aso fia fia. O le fionga ia lauli ma le fionga ia noani. Pa ia o ainga ngalua. O se tū lave lea. O nei e ile manatu. Ia sa taru sanga mai ia le sunga le li whai poipo. Ia e pe mawhai ona o pai umai i tūlanga whaalupe ia o la fioanga. Pe jai ia manu le taimi. Ia o lea e no umaua tala. Ia o lea e fio i nei pe stai pa ia o ainga ngalua. O le ainga lea. E iai le a fionga ia so alo. O so alo. O le tamale lena musa i fongaa. O le tangata lea sa usua maua uma sa mo i nai so ta i o tatou ngafa. O te tari tonu. Ua popo i nai o pa ia o ainga ngalua. O le fisili. A lea ua su mai matala mai au. Ua o tatou fui ngalu fatasi le maota o Samoa. I vaitele nei. Ona o le faa moe. Ma le moli mawina. O le aso fia o le fionga ia la auli. Ia ma le fionga ia noani. E mantua la le tu. Le anga o lea tatou te fatasi ma sunga i fafea ngainga tulou. O tausi mtanga luenga o le fionga i le lisea. E leo stato manua fale tele manu toi malepe. E leo se manua fale o manu toi sau. E leo se tato manua fale vai e manu toi ta mai. O au na ia le tua o tato manua tangata. E manuia i le runga i fou. E manuia i fo i le pa ia o le au fia ma le wha moe. Ia la tau te talo. Ia ai se i faisi na utala i le mamafutanga ma le li i le o pida. O pida ma te whainga ruenga fantasi le vaenga o sawanga i tono a inga. I te tono le ofisa leo i pia. Ia ua lua nei tau sanga o mato mafuta ma le sunga i a pida, sunga le li leo. O le upu mua o te iloa mo ni maule mato ofisa i se le mato mafutanga ma le fionga ia tulasunu. O le tangata e le leio na manatu. O le leio manatu le rile e tau fia poto le staimi. A maone a uma nei fono ai matou o nei le matu tāwale se mtau. E tala noa mai se uso. O fai atu sole fe a e komisina staimi o iluma. O ka se mana ia o manatu. Au ke ilo makua i malepe i arka ko vahenga. Io e a ole mana ia o manatu o le sunga ia pida. O le mai aso ne tea. Sa ma te tia toi ma se uso ma te ole ofisa ile fiafia la po. Ia matata noa tu ilo naso le nei. Ia ma fa soa mai ona manatu ia uso swani antoi fo ile uso. O fai atu iai. O no ma ua tusa lima ua i tono matu ofisa. Ko ia ma ua kamiki la haiki ma ke kaurea lea e fai a fe au matu ofisa ma tulang fa pena. Ia o ma umu fo i fo i fa penga e fa alu pe ma ua. E tusa leila ma ua. O fai atu se uso. Pida u tele isa uni e tu oe te ale fai so to lua. Dona winga. E fa pe nei le vai aso fo ese tu langa wa yeita ua. Ua e tamaloa. Ai o tamai titi pea. Ia ai fai mai le tali se uso au e te pole. E le fa poiponga to e alu ia teina fai poipo ai tato e mafuta. Au e te pole Eseta e fa le tonu role lile o vilia koe fai melim ia kong me pase se aduaku ai pe a fa le kongun vai aso fo. Ia o nisi tala o le mamafutanga ma sunga tiu madu. Ia o se tangata e ngalue malosi e leite le lapta vale le ile o tiu madu. I tono le matu vaenga o se le i faiso isu enga leifo. Ia o le mamafutanga na ia e nisi mei tua atu
ia au mea ia na matalanoa ia na maua pe a ona mao matafau fasavili ia ona whapau mai isfam talanga ona ele manatu ia ua vela fala ile nei aso ma le wha moi moi le paio le avala ulia le sunga le tama whawhea ngainga whai whapoiponga vasenga o whai whapoiponga ia o le paio le avala ulia i on tulanga whalupe ia whamanu ia tele le atua e paua leo la utatsanga i o se tala ute fia whamanatu i se uso ia i le sunga i whai poipo ia maleu ngani fo e ia i le tala i le tama fo i le asa whaatolo i le papa al whaatolo ngā tama wha mei o le tama lea e to tolo ama pa u o le mafuanga o le tama la po olo na ulu la i titilon tinu o le mafuanga lea sa ulangia i le tama lea ona ita lea to ino la ulu whai mai ua whaamalaia maftuu ia teine ia to lua ai whai meilan tana na whai ia leo moana ia solo aulo ngafa o le tala ta vita na whai a Solomona ina ua sauni ta vita e oti whai mai le nu ia un tau sta ia Solomona a oe Solomona ia e whaatamatani ma ia e whai alfina ngalo le tua o le se whamanatu foi na ia mo le unungali fou ia whai alfina ngalo le tua e manuia i mea uma whamanuia mai le atua le paia lau fia ia le sunga i le whawhea ngainga no whawhea ngainga tau simtanga luenga whionga le li sea paia lau wala aulia paia a inga ngalua ia manuia le nei aso marwha moi soifua mai se patele de sauranga po te lainga fo ia le sunga le ni wosiri ia o le fontau moli le o le paia a inga lua ia le paia fo ia o le ngali fo ia pio na ia le nei aso le ta ua pesta o pesta ma le pesta o lo tolu le fa ua kuyanga kamala o vo ia mua ia kamar ko inga le inge i fo ia longo lua le ma lo mo kuai ia ai long koru ro pesca le no foi atu nele la o muso e fese kala langa pesca foi o pesca que o fa pe ai e foi e mata fale fa na ia le fo fa lo atu se vai ile wingo le o mata fale mal fa tele fa tele lo sunga ile o siri ia mole la unga mata ngo fie le fu vai ngo le tato maftanga e le leo nalo le talingo le sua o te wala watu le ia le talingo le sua ia fa na solo tato po kalame le te lo po kalame umaria ia mole pa io la finga venga ia le tala au a fai o fatali mo se fa pa ia le ia o fo pau a me mole fa se talo fa pa ia le tau ftanga ali te dia sua a taitele le tua mo fe a wole nei aso pa tai fa mo nei aso taunu ma o mato mori mau me o fai o me o fai ua whaia lava o no lo wha maon. Ia wha manu lo lava sua wha mamadu. Lo wangali lei wa lau wina o le asau ni talia. Wha pa ia mo le ola i lo sua wha Yesu. Amen. Ia, alo lo te ringo sua. O te wala watu le rungali fau. Mai la wha pa ia le tato keke. Le lei al wha ngā solo wha pina le tato po kalame. Awane iwa ma awa fo ia o no pe ia o no whai atu. Le ini se fa mo nga mole ale o finga luenga le foi va ngole fiaf ya le o se mo le fai lo o le roi tau maftanga fo le sunga le fai poipo mo lona fatua le la fai lo mai en tato ya o le afa pa ia le keke a pero la vai a la fia le keke yo na mai lo se pati mo le ngali fo
ia mo le whapaina o le keke ma le whalo tele ia tu sunga le la uli ma le no ane ia tu whatasi urua ao ia mai se preso tele tele ia ma nei vul whailo me a mātou pe whawheo na fu whatau mawhalo whaltua a la uli ma kua kamleo la uli kam kongoa le upu fole le a whai ma whai a keu ma keu kama kongoa le ngama waile usunga nga pe ona ia inge le ki waia ia le mani ko ia tau mawhalo lava le whanga lesi Eseta ma ia ona pati lole o tuma walauria ia pati bai ia pamsai ia talaloa awe o ia se whamanuia le o se pese whamole ia whamanuia le ungani fau mole tipino keke le nei aso ia o lua alo fani no folele awale femisa to angalele ia maua salua fana alo ale kalingo le sua la fo man ka ko wa fa lo longa fo man ka ko fa lo longa o le fa soino le tato keke wa ia o teni wo sili mai sauni e mai al fa lo abel foi au a mai e bale tu unga le keke i lunga i e fa faingo fia i le fa soino le fa mai ia peonele nei foi a fiafi ma fa lalo ia tu le avnoi suyo a inga lua po ai moriale se fale a uma se fale lava ia wa fo le nei fa mai le no fai mata mai le sunga le so fo le sunga le sau ia ma fa mi no ia tu ile le nati ole ke fai poi ese meio aí esse meio pau mangaku wa leva nga vilingia le u male u makau wa vela fol fala wa lo ka kuasu wa lo foi le u finga luenga mai se kai o le kalesia e ku ngia o nga luenga o mangaku lea fa pu lu ka ku fiaf o la le koe kai u kumau o ke sau i vasa o apa i o Samoa i le aku lulunga malonga wha vai popo o wai mngak pe mbau o lunga ale langi o i loa whekua wholonga ma kolo whaikawinga e lo loko foi le moanga o loa penginga ma ka u o lo ka o ko ai
e ka nguku le vao lea o loa kamba o ainga malako kama maise le usonga ku mua mapule i ku au malakaua ainga le kai ma le vao fonki ke ngange foi le moku i sae wa sua ma le vai fangua o fo mai kulang sa ole ma sa le au mua ma le laungiu sa lua ke ngange kamba le mangua kele ma ko le fale ula le fale ula ka waiku ma le fale ula ka ukangaka o mamalu ngao Samoa mai ai le kai sama le kui magoa se ia pa ia le pulo la ngoko ngai le ala kaua au pa ia o le so le we le mo kangei a fai o ke fai aku o vai kilofia le ngei e mo ka kawawe wa ya fio ai sa kwam sa mari ko la ka ye le malu le far ko a fai foi o ke fai ako ku le pe ma vai kangu e fio ai fa munga ma le usori kamba pa ya ke ngangele pa ia wal sa fa inga le kawai ku ma le malu ya faleak a foi o que fai ako si fai ko ngei la go maoka bambalai ma ape ko finga le mali ko kumbua ko pule o wa samboa bonga fale polu ko finga le so via le ko wa kaulau le famo moi le fionga ya la uli po le fionga ya muankia ma le fionga ya ilingoa le o kaulau o le famo moe wale fa po ya inga ya la le sauningo le fa poiponga le la leo le mai o la usunga le kai o le sauninga la usunga le ofisa fa poiponga la usunga le kausim ka ngaluenga kaulafu malo fai o le faiva e mai le paia le kai o le kalesia lo fionga le lisea ka un fai o le singoki au kilangi maku ma le peleskenge o le ausu e mai lo fionga malioka le fionga le lisea o pia sai ma le peleskenge o le ausu su mai le paia o le au fai ngā luenga ngā lulue o le kalesia me kisi sa mo ngei ma ku mo mau e mai le paia o le malo e pe on ka ku fakas le ofisa on ka nga luenga o leo e mai se ngisi on ka nga luenga le malo o ka ku fakas i ngei fa moi mo malo le avala uria e o fue fai mai ma ka ku poko moli ya fu kasi ia awale fa mo ma le moli ma winga o ngei sa nginga ka ua o le osi nga fengainga ale li mal kamai kai fai poipo ya le mabalu ai ngalua le ya fio wa le pa ia maulunga ya le fio o ku le ngofu am kuwa malongo falsfu ai ka ngangi fo le fale limo alo nga afia mai fui maongo malonga usoli afia mai malai kai malonga usoli mal farko afia mai wai le mafua makama pa mai se le usoli o le malu lava le ya sa mangwa ya le maulunga wal fa le inga o le unga kangifa wale ai malosi ya sa kunfongo pui mamalu ele ngofo akula kaula ngiu mai le ikua kangaka maupu le ala kaua ali lu foi le ku ya le fio le mali ko longa ngofo va lo kalanga ko mo falanga folo lo e fa longo ya Samoa le makua ya fa mausiri mawala i vao mo lo la ku ainga sa mawala i vao ya kangangele mamalu i pou e fiku o le fale mali ko maupu ya un kang
Fio for kama le fale ya makaya. Sur makua ya pakawave. Ya kangange la ua ngoa makua ya magu loa mkumbanga unge mola ainga. Makua ya koala makiufea male ngofu kama. Male mamalu ya vai moso mfaleak. Kangange lingai ngu o sale au lo longo fale kufunga male ngafaa kufunganga. Ba ie kapau wali elua maupum sapeska mausoli. Sale au la o iyo le pule. O mamalu ia o ainga lua. Leo kako fakasi le so. Ia le kuelo nganga le lei. Fafikai ile mamalu. Male au fia o poko ninge yasu. Kako ke samainga. Mamoli mawinga le fa moe. O wale ku fakasinga o le fionga ya la uli po le fionga ya mbankia. E kangangi foi le fionga ya ili ngoa. Ia le kua. Kari kou sai kulangi SS. Nisi o lo ngā lulue. Ia kungu mamao amis le kalesia me kis. Leo ka kofisi le fai sa mongei. Ia vi ia le kua malonganga le lei. Mo ia upo le fai salamu a ngale se ingo iova nga ia ka kou. I le mawhai lava o ka kou fai o se mea. Se mangu wa kafe mai le vai fa mau o lunga i o kako lunga. Se mangu wa fie kako i fa le velave ma popo ngā o le olo ngei. Fo ia le vi inga lo kako pau sili lang. O ia lo iai le pule. Ngā ke whaka ungu inga ai mea kako ke mangaku ma mafu fau iai. O le ko wha ma le whao kokanga. E leo le ka ofi. Ye umi se upu a inga lua ai le kuasa maku kala. Ua vela le fala le kaku a fifi. O la maku kamu fayak. La ase meo le ao iai le malos ma se kaulanga osi a inga lua nge fiafi. Awangi o komoria a inga lua le kuku i o kaisua. La ia fai ma vi inga o le akua nge fiafi. Belea ya alomaya lau sunga le kai saungiga lau sunga le kausim kanga luenga kaulafo fa fikele kai mol nga luenga kai mo upu kom kawinga ai le fa mo le aingo fo ya ka ko ke longonga kai ko kasi le upu le ku le fiafi belea alomaya o lau fa kamali le o fo wa ku mar kausala. O le suinga malonga la e. Ya, ka ku ua I me fa o pongei, ele e uminga ku le moka. Fo wa ku le amo musalea. O le fikalo le o fo wa ku marka el pai pai. O lau sua kalisua. O yeile mang palangi ku apa inga fa samol pusa pisupo ya eu fia ko konga lea ya o ko fale I lau sunga le kai o saungiga lau sunga kaulafo kausim kanga luenga I se ke mfou la fou aku lau kai lea e lima pusatuna mai Amerika Samoa ke kus ole wa mau foi le fionga le lise ya pika male preskengo le uso ya singa ma ingalua le wa yailo ngaki le ya olo passe se le lua fe kala
Whaafikai mo lo singa o le whengai ngai le so. O le sea. Ia, sunga le. Kai o sawiga, ia le fo waku le. Ke kusi le lima selau. Ia, le fo yo wa ia le si vaenga o le keke lea. Ale, le lima le kamai kai fai poipo. Ia, le o ke aku. Ia, wa fo se vai malu o le fiafi. Lo fionga le lisea kam fai fa fikele au mama mai lava o ngo se fa kala ula ko le fionga le lisea ya pita ya mal preske go le uso ya singa maringe ya inga belea ya lo mai o lo fa kamali le o fo wa lo fionga le lisea o singoki au pilangi maku o waku suinga mo kulanga masang o le mo msale o fo wak ole sua kalisua wa yaile pusa pisupo ya eu fia ko e konga lea ya o ko fale e lo fionga o kamal singoki au kilangi maku le lau ka mu ka fea le mali ko sa ka o ko i va pipi malia ma le vai ko lau le ko fai lo fionga le lisea o lau kai le lima pusatuna mai le malo meleke o lo pasese lea kasi lea fekala ya wo ye foi le si vaenga o le kekele le li mar kamai kai fai poipo ya le la ke aku ya wa foi se malu fiaf lo fionga le peleskengo le auso Naomi ya le fo waye le ke kusi le o fo wap fa fikele lava lo ko kalifa lo alo ya wa se fa kala ula le ngai ainga lo fioga le lisea mulioka ya masif ole lo sunga le lisea ole o apia sai ya fa fikele ko fa mamalu le sol fa ngau maka ngofie malele belea ya alomayo lo fa kamali le o fo wak wo yele suiga po le vailolo ma le ia palangi le o fou aku foi le laulau lea o lausua kalisua wai foi le pusa pisupo ya la iaku le mangiki lea kamari ya o le kofale la ufionga le lisea mriok pa fkekile ya ke ko kai o le kalisia
Ia wale whenga iei mele whaingo fio kou kiuke. Mo le kai ingo le kalesia. O lau kai foi leo ua fouak. E 5 pusatuna. Ua iei lau pasese le kasi le afe. Le foi iei ua iei le si vaenga o le kekea. Le li marka mai kai fai foi po. Ia la ke aku lau fionga wa se malua fiafi. Lau fionga le peleskenga le au sol singoki. Ia le fo waku lau ke kusi lea. Lau fionga le lisea le pena asiata. Ia alo maya. Se vai foi le foi ngaluenga ave pe luma le nginga imalai le fakamali le lisea ya le pena. Ya le wo fo waku le su inga ma on ke unga masang. Ya ole lau le wa ke ak ya o lau sua karisua o le pusa pisupo. Eu fiaku e konga lea. Ya o le kofale lau fionga le lisea le pena o le singoki a pia sifo. Ya o le fue waye lau kai e 5 pusatuna. Le fu wa mbauku mai se si vaenga o le keke ka mai kai fai poi po mariali fai poi ia awa se malu kaiao ia lo fio liceo pa se lea kasi lea fekala vai ye le fenga luenga o ingi si o singoki lea le fenga luenga o singoki ia se kau kuang ia fa lo longa le le se ya le penga ya le skengo le uso ya malai asiata ya le fo woyelo pasese ala le ke kusile la usunga sa no sila o le lupe fa lele ya ke mai se vaenga ole funga fale il est fionga le lycée il y a le pena ya la fionga le la usunga le kausim kanga luenga sa no sila ya fa ke kele langa o maku fa le nganga ia kama kai fa pui walo ko yai nga kungu ya ma fanga inga fo lo nganga ya le o manguiai ya mele alo mai ala usunga sa noa ya la fa kamali le o fo wak ya fo wak le lau le o la usua karisua ya wo e fo le pusa pisup na la ia kwele mangi kilea kamari e foi le kofa ila usunga sa no ya or kai ile ila usunga sa ngo e 5 pusatuna ya ke mai le fonga fale les fonga fale il sunga ya sauno o le ke kusi le o fo wak o lo pasese e kasi le afekala ya la usunga la pati fa mole le tavale le o le numero na pa plate tolu o tasifitu
tolu o tasifitu o lo mana mia le poloka i tatou auala i lo auala ia e faafofoga mai susu atu e ese lo auala lausuga a le pati tausi matagaluega malie ia alo maia lau faatamali lea ua fouaku suiga ma oga keuga masagi ia o le laulau lea ua fouaku o lau sua kalisua alpati ia o le pusa pisupo ia ufi atu foʻi o le toga lea ia o le tofā lea i lausuga le tausi matagaluega ia o lou pasese lea ua fou atu te utusi lea ia faatasi foi ma lesi fogafale ia lea ua te atu i lausuga o lou taʻitaʻi i la i malie e lua pusatuna lausuga faapea ia o le faafeagaiga taulagi ia manulou o matoʻamagauge ma taia ia alo maia o lau faatamali lea ua fou atu ia o le laulau lea ua fou aku ma le kausala o lau sua kalisua o le pusa pisupu e ufi aku e le koga lea o le kofā lea i lausuga le kausi makagaluega faapea ia e lua foʻi ia pusa tuna ia e fai maukaʻikaʻi ua iai foʻi ma lou pasese lea ua fou aku ma le kausala lea ia ua iai foʻi ma le lesi fogafale o le keke a le unuga aiga fou ia ua se malua fiafi le usuga le kamāmalōlō kifi ma kafi ia e uga le o vaiaku o le sumai le kamāmalōlō lea ia o lau ia o le fakamali lea le kamāmalōlō ia kifi ia ia o le suʻigaga o le vailolo maloga laei ia ua fou aku le laulau lea ia o lausua kalisua ua e foi le pusa pisupo ia ufi aku e le koga lea ia o le kofā lea i lausuga le kamāmalōlō magumālou ia le foi ua iai lou pasese ia ma lou faaoso lea i sekema ia e lua ia pusa tuna ia seʻi kagaʻifo kou o loo me ia le aufaigaluega iga ia oo lelei lagalele o faakasi mai ia le foi ua e lesi fogafale a le unugalifou o le la keke ia o ke aku le kamāmalōlō ia lausuga le foga o le faasigoki upolu sauke lausuga o peta i oapo ia faafekaikele o mauluga legei faamoemoe ia ua kala mai ao lausuga le foga o le faasigoki o le sigoki malosi i le ekalesia ia me le alo maia o lau faakamali lea le vailolo ma oga keuga masagi fou aku le laulau lea ia o lausua kalisua le pusa pisupo
e la ia ko ko ngalea ia o ko fale i la usunga le fonga ka ko fa singok fa ke kele su mai makala mai au ia le fo wa yelo ta ile lua pusatuna ia malo pasese le wa fo waku ke kusila ia wa e fo le si funga fale le keke ia la ke aku la usunga ia wa se malu wa fiaf la usunga ku pea se mang ia ole fonga le ole fa singoki le wa yei ole singoki Amerika Samoa ia alo mai o la ufa kamali lea ia fo waku le laulau usa pisu pole sua karisua ai fia ko le konga lea ia we fo i malau ko fa lea la usunga kupea ia le foi wa ye lo pasese fa kasi mo le fonga fale le keke ia ke ako wa se malu kayao ia we foi malau kai lua pusatuna ia la usunga nelu tietia ia alomaya o lau whakamali lea wa fowak. Ia wa fowak foi le lau lea. Whakakele kali whaaloalo. Ia wase whakalo ulako le lisea. Mal peleskengo le euso ia pita masina. Ia mase kaulanga soifua inga lua malingei ainga. Ya, nga wa fowak foile. Sua karisua o le pusa pisupo e ufia ko e konga lea. Ya, o le kofale la usunga. Nyeru, ya, le wa fowak. Wai foi lau kai e lua ya. Pusa tuna, ya, ma le lo pasese lea. Ya koe kariu leuko. Ya wa foi lesi funga fale le o ke ako le keke. Ya wa se malu kayao. Lau sunga le kinga malolo taala. Ya fa fike kele sumai o ko lava ngamua i malaya wale nga luenga le kua. Ya le wo ko malolo mang malo. Alo ko ngā lulu e pea. O lau whakamali lea ua fowak. Suinga ngā fowak foile. Lau lea. O lau sua karisua. O le pusa pisupo. E ufiaku e konga lea. O le kofa lea i lau sunga le ki ngā malolo mang malo. Malo ngā lue. Ia, o lau kai foi le lua pusatuna. Whakasi malo pasese lea. I la i kufulele. Ia, whakasi male. Fonga fale leo le keke. Ia, ua foi se malu a fiafi. Nau. Lau sunga le kausi mkanga luenga. Lo peti fale atua ya alomaya o lau whakamali lea wa fowak ya o le lau lea o lau sua karisua o le pusa pisupu ya ufiaku ele konga lea ya le ko fa le i la usunga le kausi mkanga luenga na lo nga lulu e ya ku mba o ba nga luenga le li ya
le fo wo ye ya pusa tuna e lua e fai mau kai kai ma le ke kusi leo lo pases ya ma le si fonga fale o le ke lea ya le wa wo mai ya wa se malu fiaf ma lo la fa kai le on sai mar ka wa kai ya fa sunga ya peta ya wars ya alo maya ola u fa kamali ile sunga kama malolo ya peta ya ya le lau le wo fo wak lau sua kal sua le pusa pisupo eu fiaku el ko galea o le ko fale i lau suga le kama malolo mang malo e vai o le fai ka ko fai poipo ya le foi wei lau kai kai e lua pusa tuna malau ke kusi le lo pasese kai popoka wei foi le fonga fale o le keki ya ke aku lau sunga kama malolo mang malo ya lau sunga le pule o meko kingo le kalisia ya melik Samoa lau sunga ton papupu ya ton lo swaf ya le wo fo waku lau fa kamali suinga nga ya ke aku le lau malo nga lue lo kau kua fa maong i le se ya melik Samoa ya fo waku le lau sua kalsua pusa pisupo ya eu fiaku el konga lea o le kofale i lau sunga le pule o meko kingo le kalesia Kelviton ya wa ye foi lau ke kusi lea ma lau kai kai le lua pusatuna ya malesi fonga fale ole keke al le ainga fo ya lau sunga le kausim kanga luenga tangi lima la vilavi ya alo maya o lau fakamali le wa fo wak ga wa ye le vailolo molongo sei fo waku le lau lea ya ole pusa pisupo le sua kalsua ya ela ya ko konga lea ya ko fale la usunga kangilima ya we foi la kai kai lua ya pusa tuna ya fakasi ma lesi vaengol o keke ale deu ngali fo ya malo pase le u fo wak ma lo la fa kai nga lulu ya ku ma wa nga du nga le ri kali fo le kalifa lo alo ngi fiaf fa use ya lau sunga le kausim kanga luenga fo pau kanga luenga ni vikako ni usila ya alomaya o lau fakamali le o fo wak le kausala ma le vailolo ma le la e ya ma le ie papalang
ya o le laulau ngā ua fauak o lausua kalisua o le pusa pisupo la e iaku e konga lea ya o le kofā lea i lausunga fuapau o le foi ua iai pusatuna e lua o le fai maukaikai i Niusila o lou pasese lea ua fauak faakasi ma leisi fogafale o le keke a le aiga fou ia ua se malukaeao faafekaikele le kali faaloalo sumai ma kalamai o aao ia lausuga faiu kausi makagaluega i koef faiu le ia taua ia alomaia o lau faakamali lea ua fauaka le vailolo ma le laei ma loga sei o le laulauga ua fou aku ma le kausala lausua kalisua ia o le magupalagi ua kuʻapaiga ae ufi aku e le koga lea o le kofā lea i lau suga fai ia o lau kekusi foi lea ua fou aku e fai mau patese ia faakasi ma lau kaikai e lua pusatuna ia ma leisi fogafale o le keke a le aiga fou le susuga le tinā malōlō manumālō ia me tui fatu ia alomaia o lau faatamali lea suiga ma le ie palagi ma loga sei aua fou aku foi le laulau lea o lau sua kalisua ia o le magupalagi ua kuʻapaiga e ufi aku e le koga lea ia o le kofā lea lausuga le kiga malōlō magumālō ia ua iai foʻi ia pusatuna e lua e fai maukaikai ia ma lesi vaega o le fogafale o le keke a le ulugalii fou o lou pasese lea kiga malōlō magumālō ia mei suga le kamā malōlō ia malōlō manumālō ia taeao matua ia o lau faakamali lea ua fou aku le vailolo ma loga laei ia o le laulau lea ua fou aku i gā lausua kalisua o le pusa pisupo e ufi aku e le koga lea o le kofā lea i lausuga kaeao ia o lau kaikai foi lea lua pusatula ia ma lau kekusi lea ia o lesi foi fogafale o le keke le aiga fou ia o le a ke aku i lausuga lausuga le komisiga lagolago lausuga i le faletua ia petimani iopu ia alomaia o lau faatamali lea ua fou atu ia o le laulau lea
Ia lau sua kalisua le pusa pisupo e ufi aku e le konga lea. Ia, wa ye fo i lau kofa. Lau kaikai e lua pusa tuna. O lau pasese lea ua waku le ke kusi lea. Ia, whakase fo i malesi fo ngā fale. Ia, o le keke a leo ngari whai poipo. Ia, lau sunga le sui komisinga. Komisinga lango lau sunga pali efo. Ia, alo mai. Loko mkanga luenga o loko whakamali lea. Ia, o le laulau fo i leo o fo wak. Ia, sua kalisua le pusa pitupo. E ufia kua le konga lea. Ia, o le kofa lea i lau sunga le komisinga langorango. Pali efo. Ia, we foi lau kaikai e lua pusa tuna. Ia, whakasi para ke kusi leo lo pases. Ia, kia foi lesi whakafare. Ia, whai mau kai. Ia, whakamali ingei i le IOC o OIC. Ia, whai au whafonga mai ia. Le vaenga le ia le sunga le li fai poipo ia alo maia o lau whakamali le wa fowak wad alu lau ia sua kasua pisupo ufia ku le konga lea. Ia, le kofa lea ua fowak. O lau kaikai e lua pusa tuna. Ia, malo pasese lea whakasi malisi fo ngā whale o le keke. Peti tau whao. Misiongale i au kilangi maku ia alo mai ala usunga misiongale lau whakamali le ua fowak. Ia, le lau nga, lau sua kalsua le pusa pisupo, me ufi aku e konga lea, ia malau kofa lea ua fowak. O lau kaikai e lua pusa tuna, ia malau ke kusi ia ia malu lua ko me foi faiam fai singa koma langa o me ia oi tu ia mangai ia fale lau sunga mangai ma oi ia o manai male a chiuna vele talola ia le tofale i lau sunga ia malau tai le lua pusatuna ia fatasi malau pases
Ia o ye se fonga fale nga mai si fai fe au sia. Ia sunga ya mala. Sunga le ri fai fe au ya mala e loa. Ia o le pule au kalavou I singoki e sala fai sifo ia lo mai o lau tofa lea mala e loa. Ia o lau te tusi le moli atuai lau tofa. Ia ma lau tai le I savai e lua pusatuna. Ia o iei se funga fale o iei ia te mai le pule au talavou o sala fai sifo. Lau sunga lo tamaiti. Ia o lau tofa lea. Ia wei foi ma lau te tusi le moli atuai lau tofa. Lua tuna. Ia ma le funga fale le feisa lua malu taia. Sunga ia tavai. Ia sau tavai. O le tofa lea tavai. Ia o le au te tusi le ufo watu. Ia fatasi ma lua pusatuna o lau faos. Ia ma le funga fale le o te atu. Ia ia le upu e fai mangua. E koupa mangua le fisit. Pe ia se isi fai fe au. Me ngalo le mako. Vai. Ia pe se fai fe au o inga. E lo le kalesia me kisi o sesi e kalesia. Ke lo sala au la o mai. O mai ia la fai ngalwen. Ia faftai. Ia faftai. Ia le pio le mkangalwen I kafunga. Ia alo maya kanga luenga lo ko fa ngai malsea ya lo maya o lo ko fa kamali le la fo wak bai kong po feo ye ya nisi o le makanga luenga le mai kafunga fa molmoli se si mai o ko wao Nge ke o se sil fa ro longai lo ko kanga luenga ya o lo ko sua kal sua wa lu lo lo ya o le sua kal sua le pusa pisu polea o fia ko ko ngale ya o ko fale lo ko kanga luenga fa kai lo ko kausi sea ele umis ko mafkang ngase se nga lua ku ngei o malos ya ole pasese leo ol kanga luenga u fo wak tasi le fetala lima selau le faos ya fatasi malesi fonga fale leo le keki ya la ke ako e fai ma solo kom kanga luenga pe ako e kaliu leu ya sei fa malulua ku sei longo nga wa bela le fala le pio kai o le kalesia mar le foi nga luenga
Ya ko kiki lava mai. Oi. Atanga lo tusi lava. Sunga ya mangu lo sani la meta. Ya ya le tofale le tofai oi le ngoa mtua ya man lo sani la meta ya lo fa oso le lua pusotuna ya lo pase se le man loa lo pase se le man loa wa fo watu te tu se le to se la ole sunga ya fata alwain ole tofa le lua pusatuna lo te time ya ole fo boye malo pase se le fo watu le ya le paia le tato vala uria fa ke kele lava loko sumai makala mai au fa manguia le kua loko wafio mai makala mai au fa io le vala uria lo si vale machiuna ya si mailo wao fa molmole lo si vale machiuna ya le la lo I le wo elo cha ina lua pusutuna fa mausiri tupuola fa mausiri tupua ya fa tetele sumai matala mai au lo cha ile nai luatua tawa fa fonga mai luatua tawa fa mnoli se si mai lo au ya ai wa solo muriatu le fa inga memori ya tu ya tua masusui la fa fonga mai savali tavita fa molmole a alala mai I se si mai lo au fa mausiri tapau ya le lua pusatuna nae fai mau tai fa popo tau fatua fa popo Mavis Pai lo de lo au fa molmole so matamuli si mai lo au ile ya malula tau le fa molmole ai ngonei tai titi molia ya lei pitola ya fa tai mo tau ala taua a lala mai fa molmol si mai lo au
mo le whaapupuina o le tātou por kalame ni e fiafi. Tu ya tua masina, masenga, ya whaafitai, le wa te atu ya pusutuna le whai mo tau te tai, whaafitai le sumai. Kausanga lua o, lua kolu, o leo fisa o leo leo. Ya o lo tau whao solea, lima pusutuna. Leute sister, leute. Ya na ufo watu ya pusutuna na e whai ma tau te tai. Uunga po i inga sione. Leo maua tu i manei. Masalo lo tu uole no whangnei. A yesi sola whaalelea. A yesi sola whaalelea. Ya. Lau tai na. Matangi tau talaso. Ya, leo lo. Pine. Ai whaafonga mai pine se isi mai lo au. Si ane lo au pine. Ya te lo tu ue pine mene. Si tangata mamiluiama. Si tangata. Oe le kamasai ku au mala kaua si mai lo au. Tola matimu ia. Ya, le. Matangi u. Matangi. Ala taua o peta. Ya, whaafitai. Lau whiri malu. Lau whiri malu taloa. Ya, whaafitai. Lau tai na. Malama ma Elis. Si mailo wa awe whaafingofia ai. Lori whaafitai. Fepulea i talolo. Fepulea i talolo. Faleao Ioane. Ya, la si mai kuai o lava le au. Bom. Ya, isi. Ya, ona alu leo samatu tala, fa malulu atu. Ya, lau sunga Alice, oi, vesere. Ole kai o le faidi.
ia malo faafitai malo mo le faidi ia faamanguia le alii i le faidi o lava pese e lua o lologo ai i loko o le mafagafaga ma le makagofia o le kakoafiafi e faafekaikele lausuga le alii faifeau kaikai o le faidi ua selē ia faamanguia le kua i kalegi le koe kausu e aingi faidi le lava i kongo o le kakoe kalesia faidi auā le faafifiaiga o aso faapegei le lea ia alo maia lausuga le kaikai o le faidi lausuga le alii faifeau ma le au faidi ma lo kou ofisa ia o lo kou faakamali lea ua fou aku faafikaikele faafiafia ia le laulau lea ua fou aku o la kousua kalisua o le pusapisupo ia la e ia kua le koga lea o le kofā lea i le usuga le kaikai faili ma le au faili maise o le ofisa i fogaʻu o lo kou kaikai le i la e 5 pusatuna o lo kou pasese le kasi le afe faafekaikele lava lo kou amagaia o se faakalaʻula aku ia auā le faafiafiaiga o le faamoemoe auā le aunagalii fou ia o ga alualu lea o sa makukala Talaula. se ua leo kele Talaula. ia Tapafua i lo suafa le se tuli wa vale. ia Leanga o leo o ala ufa alo i tuli manu e fio le maota le nei. O lo alala atu i le fitalainga i ala vea. Pe o le ala leo o lo utoe whaasoso atu. La vea tu pai matuna i ulai. Ne i misi i lau whaalo le ne fiafi. Nelea tunga kupai punga yukai ya o lau kai le tolu pusutuna ya langa fo ke va kunga e fio mai le kuala fa fike kele tai ya o lau ko kai nga o fo wak ya fa tai ya kala masingei ko siriangele fa muri po fengo ko kuvaya lesa ko kuvai ngei i malie mar wa pipi me suel mare ko ya po kwa fo il mako ku malo ai wo yele manga ola so ko kanga so ko mai mo le lava male a wa se fa alo mo se kaulanga osi le lisea ya Peter Sister ma le pleskengo le auso ya Sina Sister a maise o ai ngalua o le li fai poipo ma le kamai kai fai poipo ma ko fa malu wa no fonga laf yo wole like e alo lua le like kikile le fa finge paia i le maku fa malu wako la se kaulanga fa kauwa ya malu fale loko sila maloko mai moa a le so fa ke kele le afio mai makala mai a ke kongu wa vela le fala le fuing fa ngase le poio kai le kalesia balongo fo apeleskege aus ya maise le poio le ufainga luenga mo ko farkua le mamalu o le vala uria ia wale so male fa moe ia wale ku fa kasia o le kamai kai fai poipo male li fai poipo ia vea makingo e kasi lumo le kua
inga ia maua se lumaga i le lei ma ainga fe alfang o le finangalo leo le kako makaisiri lang me le faafekekele loko wafio mai makala mai au la se me o ia le malosi nge yasu ia kauia inga faimu sami ai le faamoemoe le ainga fou o faavaenga ia se vi inga kele moro kako kapaau siri lang ia anga leilelei a kua mo le fua makala le fileri fo lau langi maa le nge fiafi awangi yafe se kua le ala ai e fo lau mangu le loma loma ma le lupe le lafa lo le manga ua le faamoemoe o le kofelingisi o le nge kausanga ia vaku i eilo kou soifua kai o le kalesia maua lo kou whapaia mai le ngi aua faamoemoe o le kalesia le nge kausanga anga le leile kua le poia o le awala aulia i kupu ma kamali fale upolu o kofinga ma malu ese o kako fakasi ni fiafi ia anga le leile kua mawalo ko fa mawalo ko langi mama awangi solo le fue penga usia le koko ai fa penga o mawalo ko soifo mungia ia awal kau kuingo le kua malo finangalo i so se kalisia ai maselo kako ko ngu o Samoa kako kalo ia mo se fainga paloka fia mo le file mu kako ko ngu ia fili mai langi kai maka kau le kua i kai e fefe le kua ma faile a mi kongo le kua ia anga le kua ngi po fa ko dia ya ko fanga ma ia malukia lo ko suifua mo ka ko wolo yunga awalofa ala fai le sia so fo mo fa fo mai le kua lo ka ko malos fa wau ki ke ma fai wo ka ko ngalu ai ia wa uma fo sa ma ku kala manguia le sia ya pika musinga ia wa le fenga e mo singoki kuila mo la ko fa pa ia mo se fo ya ka ko suifua le ngi ainga ia e mo malu ya inga lua ya ye le kua ya ka ko iso se mea ya mungia nge fiaf makuola so ifua makuola fa fitai vaiane tafa o le au fainga luenga totofi le tua sa le aula malau fonga lafo le nei vaenga le fiaf a o se lingo lo fonga o le ua fa i fo le lupe na e fa lele i vai sa fia o le ua toa i tua o vau pipi nei. O na whaapele o sa mātou tala mātou te le toe whalo ina le awhaloloa. Taua ina mātou tau lupo le alo. O leo ua mai o na e sui fulu o le afiafi nei pa ia malu sau ngata e mai a le whale a itu se ia pa ia le whangao ni one ma le whale tapa au o le ala taua. Leo ua mai o na e sui whala ina. Na whaapele o sa mātou tala le ata se elua I lo fonga lafo ni vai nga le fiaf paua o le sa le aula le nga e fainga ta la fa alo te tu la I male ava tele e fai ma fonga tau moli o tai o le kalesia le ngata le o le sunga le fai ponga o fale tua o fai fe au le kalesia o le pa o le au vala aulia a le o sila mio le ne fiafi o lea ua e maau ua e whaaloalo o pala malo ua te tala tonga pa ia o tonga e tausi e tupu. O le lauta muta whea le mali e to o le tausi. Whapea lea whaafitaitele. Lea whaapupu sa mātou tala. O le tatalo lau whainga aluenga. Ma le au wala au lia. O le taita fola le na. O manuia na. E utu mai langi e le tua. Le pa ia o ai ngalua. Whaafitaitele le whaaloalo. Le ungali fau, pau sa mātou tala lau walaulia, ia manu ia tele lo lua ainga. Whapau mai sa mātou tala. Pea na whai atu alofa atu wahalu le aso whaungasi. Ai alofa mai le tua, maua le tō whae le sunga le sea, ma le whale tua. Maua le tō whae le paio ainga ngalua. Ai ale paio o lo tō ainga I tula whale. Ia maua le launga, awa ni ngausia le soo. Tō pe solo le fue maua lau launga sa leula. Leanga oe ole pule wha vai.
Ia o se tala le asiata mo le nganga fa lo manu e tele le fiafi. Ia fa fikai asiaka. Ia malo foi fikalai le o mawaku lo fonga. Ia fenka o le vai malai. Ia melea. Ia ikire kau fikalai ia sufa pengei. Au ilea ia fa fikele le o foi lava o mo fonga le o fenga luenga mo kai o le kalesia ma le valauria. Ia fa leo se le a wa o ringi ainga ringi fiafi melea ia kiaka o fai fonga leo la fikalenga tai ia anga le kua ia kumaki e pela u fa ukanga ia walu ka ko moku se la fai tai ia si le fia foi a kaukala lolo ko inga makua i le kau ko fa o mie kala ko foi si au fa ngau ya melea ya manguia lo tai ka ko fiafi ya tiaka ya to fa pena io na fai ya fa fikai e monia au ya na si la fia lo tavano no fo tele tau sel watu ya mo ia oil pule fa vai ya tasi la launga ya malesi me ya le se pinyo le mel na tal no amanu ya tele le fiafi se laula ole me ole vai malai asia ka kaungo fa mal malama ya ki oi kasia malai le kuelo koko sala fainga vai kuku melea ya fa fikai asia ka fikale ole fa fonga le ole fikalenga ya ave malangae tanga fa mapu ai la fa kanga asia ka fa fikai kele fikalai ya kuiele sungale pule o kausambanga ia e fai welu ka kupo ba fitai e tu facilis fa mtalanga e tu fo le o tu fo la wa si le mio fo le finga luenga me se fio me se ma pa ia mau lungo le tato kalesia a ves ese fo o mo wina le ni fias tato viele tua ia pe ia e fo mtalinga ia ma tua va o lo pule o le pule fa vai fo pule ono se la fai ia fa la fo ima o no se lima vai ma se le a wa tau finga le ni fias ia to fa marie pa io le valauria o le la tu fatu tato ke le si fa pa ia le ke o le ngari fo a le terminei ia a mo le fa idi o le la sa le tama fa poipo mo le ten fa poipo si ka ko va ipe ia o le si fa sa mo si fa ka po o sunga di ale mai tai ia ma le ri fa poipo ia ai tau i ma le uma tu fa ka ko ke le io na fa mo via le ia ma fa solo le fa un o tato po kalame ma le fa o tel Allez, alors quoi? C'est marié. Allez, ballon de quoi? Ballon de palais. L'eau va échapper. L'eau va échapper. E io le chiona non amadu chere ha e fa mamua e te ai lo vai lo ma fatia io fe au safai e così la bambina in me al
Alo le sasa le fionga la uli me foi lo so atau o le kwa o va pe au se wa kari e lunga mo se ava ya le va tai le tu le wa mo wa lo so so swani fo ya te ya wa foi lu na i male o langa o lo tato so fu mo tato o lai o te le ropo wa o atule fa so ang le kekelen tu fa ya tato fa mo ria fantasi de keke ma se pese fa mo le fa mo ria de keke mo le ngari fo fa mo le happy birthday ia o lua fe a no fanino no fo Ole foi. Mole au vala uria fa mole leo te va yatu. Pie mata mo muli leo vala uria le tau mo faino o ava malosi ma ole fai lo au vala uria. O ma ave mena menta pena mai mo to a me lunga lau e o ta pena. Ya wale foi. Ia le fa mo ia fa na tu foi le foi po mo tato fa mo a woni tu o se be nga wo ma fa pa ia keke. Tau ma fa lo wo mo fa pa ia. O la faile tatou taualunga uma lo le taualunga lea ia no vala watu le sunga le te sauninga sa te ia le tatou sauninga ia wale faiwina o le tatou faamoemoe ia mo lenei po vala watu lau fionga le presidente lauso fealafani ma aiga lua o le taualunga lea o le tatou faamoemoe i le o koe luagi aiga le ua tufaatasi le tatou aiga ua tasi le tatou aiga i luma o le tua lenei aso o mai la ia e sasa e faauma ai lenei aso o le taualunga foi le o lenei po wale sumai ma le tala mai ao pai o le whingaluenga mai se ata i tai o le kalesia ia o ni tele neni e fiaf uma i ona so o lele ma le whai ungina e le tamao sa ata i tai le tausim tangaluenga sa ata i le tato sauninga ma whalo tele sa vale tolu fitulua balu semina o fi famei a se feta to tawalunga tai ole tawalunga ole afa iule auma malo Sampai batu ele walau lau sesaau lepai ma saya kuane wa masaina wa cinta ole unsa malo tau sala ewa etai foi unsa malo akua wa maua tua wa ba pitai tete wa sampai batu ele sao le faima soy fuane wa machaina wa tini ma ole ucho malo chasala awe awala badeya chema choy bae baia chuina chuya ole ni ale mamalu awa ole ucho
Leo fai lo mai le sunga le pule o te una i lunga laulau na te o i lunga laulau fa mo le o le vea a o me inu ma a o me tau ma fo lunga laulau ya e o ma ave tala me se nei fo nei fa mo fa tele ya ratu le sunga o tanga ren O tātou tau no mai le si ui. O whai ngā mea. Il nei aso. O le aso. Na whaia i le ali. Tātou te oli oli ma fia fia te le ai. O le a whaapopo se tala. A wa pōngi sā. O le a sopo le tua oi. E tusia maala. Maasani o le kalesia. I le mea i tua oi ai. Ma whawhia fianga. Lau whionga le sea. Sunga pita masina. Le paio a inga lua. Ua se safa oti le utu. Mai li tae au. E o mai ili 2 minute o le aso. Talu loutou titi faitama ma le whamaoni o lautou taulanga osi i le atua e ala i whanau ma lo whawhitai wa umale launga whawhitai a matai na una mato whape atu wa si mai le fala si ngata te mao le kalesia fionga i sea ona o le titi faitama i whanau le au whainga luenga o lo whawhia ngai ma whanau na tafa o le kalesia o leo tato fia fatasi ao se teimi pisi o le kalesia i por pakalame mata penanga on konferenisi ona e moni le titi faitama e moni le alofa te mai o le kalesia ma le whaingaluenga ma alofa aftai o le mato upo e whai au masui o te tai o le kalesia ma lau whaingalue tutongi e le atua mea o tau whaai nei asu ono o le tauranga osi ai whaatino i o mātou tangata whatawa whamanui e tere le atua le tauranga o lua whanau pita ma a whatia le wholau ngai lona amatanga ia lua fia
o le whaelonga lana e mana o le atua ia te ulua. A whatia le wholaunga i puava i a lua fia fia au e te lua whanua noa aisea e sautua tolu leanga e sautua tolu le maia e rena o lua i a lua fia fia pe a whea ngai mawhainta aisea o lua o whanau o le tala lei e te lua i loa tau i taimi whainta e te lua i loa tau le sau whai atuana le la you are a team. God created us a team o au whatolu i le atua wa ai le atua pe a whatia le wholau whaingofie e le ai se mea e whaingta i luma o le atua le anga o le ainga o le onga tutonga le mu o mea e vete ai manuia e whata ape ai manuia o le atua mo le tō tele o tangata malalalang e pa ia e soso atu le atua ia te ulua pe a whamaoni lo ulua alofa tatu whai haftai ua ave le nei aso manu malolo ua lofa sa matou upu i nei mea a whai ua e au whatasi mai matou o ai se whasanga tau mai whaftai mea mwhai un whatino nei aso whaftai tau mwhai o ai ngalua matua whaftai fo i le anga lelei pe leanga o whanau ta mawha leanga o te tai o lau kalesia matou pot o whatasi ma matou fia e whamanatu le nei aso o le matou talo whaliu sila o whanga o whonga i whanau e iti fo i la ua a e matutua ina ua whapaolo au anga le lei malo wanganga e lango mo la ua manuia au Peter o lo ia e tunu o mao mole whaama noa le malosi o lau au a wafe au o vala uina i lau galisi ai mai se le whamoe fontanga male konferenisi o lo lumanai ia manuia te tai le galisia ma lau whengaluenga o matu whatasi le nei aso manuia e ua lofa mai o ala wo mai matu umalawa ia iai lo wanga le lei whamanuia si o matu wa tunu a o walo atu i whainga filifilinga le tuai ia manu malolo wanganga ia whato i lalo tonga fiti al tangata ina ia maua se atunu e loa ai ma maua ai lovi inga nei e whawawau tu mau yo mato lungan manuia oile atu al tama le alofo i sugi riso lo mato whahola ma futanga malo nganga pa ia nei e whawawau lau amen ya ngaro mai se whamanuia wai manuia ni aso hip mai se whamanuia mo ngari fau hip ya mai se whamanuia mo fionga elisea hip ya o loe san mato reitu manuia le tape file mul tatou au galaunia lenei po auone i sese o nai le ala sei o se tu ala lo fona ti bo na se si tupu se fa lave o le au tu le ngan sa bol nei aso ia malu lo sa fo lau langi ma ia fa pena foi ia malu o tatou sa fo lau langi ma ile si fanga le tu so fua mo dia le ni fiafi
Be my baby. Be my baby. Be my baby.